Hvala. Ke beng ga yona le ntate Khosa, ntate Khotso, ke bona ba the local branch. I'm sure ntate Mike wa mo gopola. Ne re le mmogo ge re le ko Thobela. Le ntate Kone. Le kae? Ro. Thobela. Le kae? Ro. Ntate Malema mo Phalaborwa e. Okay. Success. Premier re mo area e leng gore it's outside of our control. Okay. Re retailera re tsa kry-a VIP area. No. But re compromise gore re tlo nna gongwe ya ntate re tsaya. No, it's Bo ntate ba tsebile. Thobela. Ntate Mosaleka is the head of security. Le kae? Ntate Mogodi. Ntate Mogodi Phalaborwa, ntate Mokhari. Ntate Mokhari Phalaborwa. Ke ne ke ntate? Ntate ka ntate. Setswana, ntate re bantsi re ba itse ba botlhe. Okay. Ntate. Ntate Manyama branch. Helela ntate. Ntate Mokwena. Sky branch ntate. Silwane branch. Silwane. Ntate Mhlongo. Mashaba Mpumalanga. Mpumalanga. Ntate. Le kae? Wa sekolo. Thobela Makamu Giyani. Le kae? Re teng le kae? Motho ba tswa e driver. Le kae? Awa. Thobela. I want to explain the way that's what you call it. Le kae? Le kae? Nna ke o ntate mo. Ke njani tse? Ai, ntate wena. Premier se ra kwa. A ni kumanga makhiya so swa ku swi nakisela hi ndlela yin'wana. Premier ne re re ntate is coming to the usual original arrangement ya rena ya ne re ithela re tla kry-a venue here ga ra e kry-a. Bjale re kgopetse gore re mpe ne re ka boele ka ko ba ile arrangement ko guest house. Okay. Stadium. So re tla ne le Thobela. Le kae? Hello? Ee, sa le airport, mara ntate o tseleng. Ntate Khotso Premier. Thobela. Le kae? Ro. Ee. Oh, ba mphatsa le ka mo. Yeah. Okay. Ba re busa ntate ba ile kwa South Africa. E ka right, no? E ka right go itswa ka Tzaneen. Ee. So we're okay with this one. Oh. This is electric, then the stuff. Yeah, that's right. Thank you, Major. I will smile. No, very. All right. That's right. Okay. That's right. We're going to do that. That's right. Okay. Right? Okay, smile. That's right. Thank you. Welcome. That's right. Eso, Jimmy, this is the last time in our life, and we haven't got this chance again in our life. Thank you. Better make the picture. Reverend, you get me. Thank you. Smile. Another local place. That the cause. Oh no, no. Why does that Let's make it answer like that. Dar es Salaam, Kalabjini, Mkaria holidays ya fama ka holiday. Mara usiwa fana ya dira. Oh, ashangu mana mulele place. Una orange place. Kasi ya fana ke. Okay. Ke my favorite. It's my favorite. Mongwe le itsela. Moloto wa premier. Ba dilo tla ba teng. Ba. Okay, a re bone ro tshwere motšhini mo. O stouta ba tere tswa mona. Mara go monyama nga pha. Bona ba tshitse mora ba pressa re ro tswa ba le ba. O tswa se le pha. Le ga papa. Hallelujah. Le bo khali le khali juta. Hallelujah. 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 Khotso bona wa ntate. Ke di khotso fa. Reverse. Wow, Chase. Sorry. Premier. Please come through. Ntate Marshi. Hallelujah. Sorry. So re rekile plekanyana gore re bone nyana ge re na re sianna kwa rona re tla Hallelujah. Amen. Lebitso la Modimo le bokwe. Amen. Lebitso la Ntate wa rona le rorisiwe. Amen. Ke ema ka boikokobetso bo bogolo ke leboge Modimo yo o dirileng kopano ena e galalelang. Amen. Kopano e re kopaneng le Modimo wa rona le premier ya rona le mma rona le bagolo ba rona go tswa ntlokgolo. Hallelujah. Re ra leboga Ntate Mpulo ka thapelo e re fileng yona, re leboga ge le gorogile. Re na le bontate ba fa gae fa, bontate re a ba goga gore ba nne mo bantotša. Bontate ke taba rona ena. Ne ke re re. fa tiro e dirwa ka kwa. Mme re tlo re fela a mabedi a le mararo re kope mongwe wa benggae e leng barutwana ba ntate ba branch ya ntate ya mo Ngoankoa a latlhela a mabedi a mararo re be e le gore re fa thulaganyo re tlo irang re tlo kopa gore yaka le bona bana ba Modimo ba rulagantse go na le helicopter tse pedi di tsaya fela 3-3 ga di tseye batho ba bantsi. Re kopile ka boikokobetso bo tshwanetseng gore e nngwe e tla nna ntate a rona le mme le ntate Masilela. Ra be re kopa gore e nngwe ne re sa itse gore Tlhabile o teng, jaanong Tlhabile o teng, ne re sa itse gore o teng, jaanong re tla tshwanela gore re fetole. Ntate Rapele, ke ne ke kopa gore re dire bjalo. Ee, ne ke sa ne ra itse gore kgosi o teng, jaanong ka gore kgosi o teng re tla kopa gore mo helicopter engwe ntate Rapele re itshwarele re fe ntate Mphulu le Tlhabiro le premium. Re na le premium gore na re tla dira yalo puo e tshwanetseng ka kwa. Re se ke ra tsena mo ditirong tse di kalo. Ke tla fa ntate a rona fa gore a latlhela mabedi a mararo. Wa rona ebile gape re na le His Excellency the Premier of North Province into the Northeast region. We have been waiting for this day anxiously. So we feel great because this day has time. Ke a leboga. Le boele mo fatshe mo mamilineng a mararo, Ntate, Morwa le Moya o. Ra kopa ka boikokobetso bana ba ntate. La bona gore kgabiso ga eo re ntse le tlhogonolo fela pleke ne e sa bulwa mme ka letlhogonolo se ne premier tla ra kgona gore e bule ne e sa bulwa ne re sena mo re kopanang teng jaanong le mekgabiso ga eo ga se gore bomme ga ba kgatlhiwe ke go kgabisa ke tiro ba e dirang ka dinako tsotlhe. Hallelujah. Jaanong ke re kopa gore ka mokgona ne re kopa gore ba botlhe re tsene mo dikolong ya thulaganyo re sianeng kwa ka lebelo le le tlhokofalang re tlo tlogela thulaganyo e se re file bana Tlhabirwa Gosifa le ntate Mphulo le ntate Masilela le mma rona le ntate rona premium ba tla tle ba mo thulaganyo e tla laolwang ke ba ba leng mo go yona. Ntate le tlo e laola ga ke re le tle le itse gore bo tsamaya fa kae maswabi ke gore tshwanetse re siana kwa re o lokisa thulaganyo. Bagolo ba botlhe ka boikokobetso bo bogolo ke a le kopa gore ge re ntsha sefela sena re emele re tswere re tsene mo dikoloing ko ntle ga lenyatso fela bagolo ke thulaganyo re fela e patikaletseng. Hallelujah. Moya mali no batla go ntate. Hallelujah. Tshwarelo bagolo ke ntate Bambisa o na le bomme mo tseleng mo ba babedi a ke re ntate Bambisa ga ke bue phoso. Ee ke bomme ba babedi ta. Let's take it. Le nna ke ema ka o leboga Modimo wa ka ya phelago ke mona o ka moasa. Amen. A ke na le nako ke tlo bolela e pana ka gore ke nyane ke fela o leboga. Amen. A kaofela a bona ba seke ba tsamaya ba kitimela dikoloing ka gore ba ka dira di-accident. Re kwane gore ge re tloga mo re tla ra namela ka mokgwa le boletsego ka gona, then di-flight di-chopera tsela di tlo feta tša ba le nako ya go bontšha bana ba Modimo gore Modimo o tlile sure, and then ba le rena re fitlha. Ke a leboga tate. Hallelujah. Ke bona ba rulagantseng. Ntate re tlo le tlogela le ntate. Le mo gae. Modere o kgotsitse mme tla kgotsitse mme ke ngwana ntate o tlhokometse ka mo ofising ya tsela ya All right. Okay. At least le ba kgotsofadi. Ronnie or Ronnie no. Sorry. Re namela le wena gape. Mindyangu ya Jwale re a o leboha bokamaditjhaba. Se amukesa hosi ya tihosi. Naledi e ntjhontsha. Rirhandzu leri nga yiki hi muhlovo. Lerato le le sa kgetheng hore ke Rirhandzu leri nga yiki hi rixaka. lerato le le sa hlomphe, Kambe ke leri nga rirhandzu ra ntiyiso. lerato la nnete. Leri baba u hi dyondzisaka rona siku rin'wana ni Lena rin'wana. ntate a re fetisang lona nako e nngwe le Hi ri baba titwele ekaya. Ntate ke kwile hore o le ka E vana va wena va thuxekile. Bana ba gago ba lokolohile. E vana va wena va tsakile. Bana ba gago ba thabile. Vito ra Xikwembu ri khensile. Hi marito lamatsongo lama na mina ni nga cincanga. Ke maina ya mannyane ana ke sa A ni rhandzi ku ve ni lehisa ngopfu. Ha ke nyake ho lehisa ka Ku matla. na swo tala leswi a ni ta swi vulavula. Tse ngata tsena a tla di Kambe bolela. hikwalaho ka nkarhi lowutsongo hi nga na wona. Ka nako e ke nang le Ni ta yona. rhandza leswaku ni komisa marito. Ke tle dira mokorotonyana. Ni rhandza ku khensa futhi Le rata ho leboha eka premier ya hina. Le rata ho leboha premier ya lena. Haleni Limpopo. Ka mona Limpopo. Loko na vona va ta va va kume xirhambo. Le bona ba tla ba kry pitso. A va zanga va xi nyaja xirhambo lexi. Ha ba sola ka motso wa Kambe ke na va teke magoza hinkwawo. Ba tsere magato ka moka. Ekweni ke na va suka va ta haleni. Ba e tla ka moo. Ekweni ke na va ta hlangana na hina. Ba tle ba kopane le Hi rona. ha khensa, hi khensa hi vuyelela. Re leboga re boelela. Xikwembu a xi mi katekise. Modimo a be le lena. Hi khensa na ka tihosi ta hina. Re leboga le mahosi. Leti ti nga tona ti khomeke etiko leri. Yana bana ba tshwere lefatshe. Hi ke na hi kota ku ve ni hi hanya hi famba hi endla hinkwaswo. Re ka ba re kgona ho sepela. Hi ve ni n'wina vukosi mi ri karhi mi hi langutile. Re ka bogosi le gare le Mi ri karhi mi hi dyondzisa tindlela. Le gare le re ruta Mi ri karhi mi hi dyondzisa vutomi. Le gare le re phedisa. Hikokwalaho ku ve ni mi tshike hinkwaswo emakaya ya n'wina namuntlha. Ka hobane le kgona le tlogetse ka Ha swi tiva leswaku mi na ntirho leyo tala. Re a tseba re na le meshomo e Kambe ke na mi endlile leswaku mi va kona haleni. Mara le kgonne ho fihla le Ewe, ha mi khensa. Re a leboha. A ku na xiyenge na xin'we Ha hona se sengwe mo le ka se lexi hi xi siyaka ndzhaku. Le se re se tlohelang ko Hi ri morao. swiyenge hinkwaswo leswi nga kona ndzhengeni wa namuntlha. Ka moka tse nna hona mo- Titweleni mi ri kaya. Ikweleni le ka Hi marito lama na mina vana va tatana. Hi ku titsongahata lokukulukumba hi ta vuyela hansi evitweni lerikulukumba ra tatana n'wana na moya lowo kwetsima. Na mina yima ni khensa Xikwembu hi Jesu, Jesu hi tatana wa hina. Ka tlhompho e kgolo e ke ikutlwang ke bagolo ba ka ba re le wena ema ka gore ke a ema lome ga o ka ntate o tswa ko Gauteng ema le wena. Hi ku hlonipha lokukulukumba loku humaka ka vakulukumba va mina va nge na wena u wa la kaya hambi u tala tatana hi le Joni kambe yima ku va na rito na wena. Lebitso la Modimo a le bonke. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Le nna ke ikutlwa ke le motlotlo haholo ha ntate wa rona Modimo wa rona a re etetse lefatsheng la heso. Na mina ni titwa ni tsakile swinene loko va twa risimu leri va nge hi khongela munhu a kunenekela va vonile tatana. Re etsetse jwalo ntate le ka hosane le ka moso le ka ho sa feleng. Hi endlele tano tatana na mundzuku ni hi laha ku nga heriki. Ke lebohe ka mabitso a mararo a ntate le rona Moya. Hi khensa mavitweni manharhu ya tatana n'wana moya lowo kwetsima. Lebitso la Modimo ha le bokwe. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Lebitso lena la Modimo a ke le rorisiwe. Vakulukumba va ndhawu ya haleni. Re tsebiseng bona ka pela ke nako ya teng. Hi tiviseni vona hi ku hatlisa i nkarhi wa kona. Ke ne ke re ba letlhono. A ni ku va katekile. Le rona re letlhono ka ho ba bana ba dikgosi tsa kajeno. Na hina hi katekile hikweni hi va vana va tihosi ta haleni. Dikgosi tse mathomo tsa Israele. Tihosi to sungula ta Israele. Tso tsotlhe. Hinkwato ka tona. Ba ne ba na le advisor gore moeletsi o mogolo wa Modimo. A va ri na mutsundzuxi lonkulu wa Xikwembu. King Solomon. Hosi Solomon. Ka ba tole ba re King Saul. Rikwena ndhavuko King Hosi Saul. Hinkwato a ti katekisa hi muprofita mutotiwa wa Xikwembu. Ya re mo tsatsing le mahosi a rona ha a tlile fa. Se namuntlha tihosi ta hina ti tile haleni. Ho tla kopana le moemedi wa rona ntate wa rona. U ta hlangana na muyimeri wa hina tatana wa hina. Le bona ba tshwara dikgosi tsa pele tsa Israele ho tla ho ikopela matlhonono a Modimo. Na vona va fana na tihosi to sungula ta Israela ekwini va ta va tikombelela mikateko ta le ka mucato. Ke na le ntate Mmampeo o tsamaya le bomme ba babedi ke ba le ba ke kopa ba ka ema tle ba ka mo papa ke Mmampeole. A le ntata le Mmampeole. Ka mo ke Mmamotsatsi le Motsatsi. Lena ke Mmanana Motsatsi na Motsatsi. Ha o fatshe la rona le lo tlela ka mo Motsatsi. Ba tiko ra hina hinkwaro ra kahle. Ba emetse bogosi bo botle ba lefatshe la kwa Motsatsi. Va yimele vukosi hinkwabyo bya ndhawu ya ka Motsatsi. Ke a le leboha batswadi ba ka. A mi khensa. Mana moemedi wa mayara wa Greater Tzaneen. Hina Councillor Machimana moemedi wa mayara wa Tzaneen. Ka ntle le yena ke re sa lenda ko airportini kwa nna ka thibela. Handle ka yena i nge hi nga ehlanga le of airport le. Ka re ntate ra o leboha. Se handle Ha le wena o tshwara moemedi wa rona. Kona xin'wana lexi nga ta xi kuma eka yena. A khensa tatana. Ba bang ba leng teng. Van'wana lava nga kona i Sekhukhune. Wa o kgotsa ka kae ma please. Ba tswa lefatshe la Sekhukhune. Hosi ya tiko ra le ka Sekhukhune. O ne yena a bone o tshwanela hore a sale ntate wa rona morao. Tatana wa hina hi le njhani? Ke na le kgosi ya rona kgosi Matlala. Hina hosi ya hina hosi Matlala. Wa lefatshe la rona la kwa fatshe a Matlala. Wa tiko ra ka hina ra le hansi le ka Matlala. Re le yena a bone hore ho a tshwanela. Na yena a swi swi vonile leswaku swa fanela gore a sale ntate wa rona morago ka re o ya tseba gore o saletseng morago leswaku a sala tatana wa hina endzhaku magosi a otlhe nina nkulukumba un'wana lonkulu wa tihosi hinkwato o magosi a otlhe ha a nyaka go tsena Cape Town loyi loko tihosi hinkwato ti lava ku nghena Cape Town ka polelo ye efe kapa ye efeng hi ririmi rihi kumbe rihi ba roma yena Premier Molomo Premier Tatana Molomo papa re ka leboga tle mananeo a lona mesebetsi ka hara mananeo a lona mosebetsi eka bona mafambiselo hinkwawo ya hina ya ntirho le bone o tshwanela mi bone swi fanerile gore le tle le be le ntate ka keno leswaku mi ta mi va na tatana haleno re a le leboga a mi khensa re a le leboga ka leboga re sa fetse hi ta khensa yi nga heli magosi a otlhe tihosi hinkwato a Israele ke leboga gatelela taba ni le ta tshikilela mhaka leyi tihosi hinkwato ta Israele ba ne ba na le motlotsuwa wa Modimo a va ri na mutotiwa ke se ke taba empili hi leswi swi nga za swi va kona eku sunguleni ke na le kgosi ya tsela ya eme ka kopo e kgolo tle lebitso la the chief traffic officer hi rivale vito ra n'wina va mi nga ta haleni ntate la o leboga esi wena nke re sa tsere sa fitlha fa loko yi nga ku nga ri n'wina i nge yi nga fikanga haleni ke ntate Matshibana le ntate Mashego tatana Matshibana na tatana Mashego re leboga banna ba etsho a mi khensa vamakwerhu re tsamaise ditsela tsotlhe re re fitlhe fa hi fambe tindlela hinkwato hi za hi ta fika laha re bana ba rona mo tseleng le fokotse ditekisi tsa rona tlhe banna kana ke kopa pela magosi a ka ke kopa pela magosi a ka le pela a premier wa va ni swisa ni kombela mahlweni ka tihosi ta mina ha ke le bribe ka premier ha ke le bribe a no mi bribe wa ka le bribe ra rona le mo fa tikiti ya pele lebitso la Modimo ha le kumbe vambirhi re nne re bolele ntate wa ka gona bjalo hi ri karhi hi vulavula bula fela space mo ntate a fete please bula fela space mo ntate a fete kuna ni ndhawu lano baba baruti ba Knox a na tsamaya Come on. Khotso bana ba ntate. Khotso bana ba ntate. Orela bana ba tatana. Moraro bana ba khotsi. Khotso bana ba ntate. Orela bana ba tatana. Moraro bana ba khotsi. Lona botlhe ba keneng tempeleng. Wena note no jena tempele. E seng tempele ena e entsweng ka matsoho. Tempele e leng mebele ena e ya rona. Ni nga ri tempele leyi nga endliwa hi maboko, tempele leyi nga miri lowani wa hina. Kungasiyithempele eyenziwe ngezandla, kuyithempele eyenziwe ngokumoya. Tempele eo. Tempele leyi Xikwembu xi tshamaka ka yona. Le tempele uNkulunkulu uhlala kilo. Tempele ena yo Mudzimu a tshilaho o dzula khayo. Modimo re kopaneng ka ene. Hi lo sidibane ngaye. Mudzimu we ra ṱangana ngaye. Modimo re kopaneng ka ene. uNkulunkulu osidibane ngaye. Mudzimu we ra ṱangana ngaye. Ne re ka ba eng kanjeni? Besiyoba yini ngaphandle kulo? Ro ri tshi nga vha mini nga nnḓa na Mudzimu? Khotso bana ba ntate. Ukuthula abantwana bakababa. Mulalo bana ba khotsi. Mo khotso e leng teng mona bona ha o batletse. La kurhula ku kona mona o laveki ni. Khona umona ufuneki. Hune mulalo wa vha hone hu tshi vha a vhu ṱoḓei hafha. Amen. Re thabela go bona boididi ba batho. Ni tsakela ku vona vunyinginyingi bya vanhu. Ngijabulela ukubona eliningi labantu. Ndi takalela u vhona gogo. Bana ba Modimo le baeng ba Modimo ona wa rona. Vana va Xikwembu na va yene va Xikwembu xa hina. Abantwana bakababa nesivakashi sikababa. Vana va Mudzimu na vaeni va Mudzimu hoyu washu. Modimo ona wa rona o lerato. Xikwembu lexa hina xi rirhandzu. Lo nkulunkulu wethu uluthando. Mudzimu washu u na lufuno. Ke Modimo o batlang boikokobetso. Xikwembu lexi lavaka ku titsongahata. uNkulunkulu othanda ozithobayo. Mudzimu ane a funa u tshi ḓiṱukufhadza. Modimo o reng ga e sita le moditšhaba o e seng wa setšhaba sena sa gago sa Israele ga a ka kena ka gara phuthego e ne galalelang a ikokobeditse. Modimo ona a mo arabele a ntse a le gona moo. Xikwembu lexi nga hambi wa matiko leyi nga ri ku wa rixaka ra ka n'wina loko a nghena exikarhi ka n'wina a titsongahatile, Xikwembu lexiwani xi n'wi yingisela xi n'wi endlela. Lona noma kungasiwe nhlobo yakini uma engenile ngaphakathi ezithobile uyamuza bese uyamenzela. Mudzimu ane a ri na wa nnḓa ane a si vhe lushaka lwa hani lwa Israele arali ya vhukati haṋu o ḓiṱukufhadza u ya mu pfa a mu fhindula. Gobane Modimo wa rona o tseba tse re di tlhokang pele o di tlhalosa. I ku Xikwembu xa hina xi tiva leswi hi swi pfumalaka hi nga swi hlamusela. Ngoba lo nkulunkulu wethu uyazi lokhu sikuselako. Ngauri Mudzimu washu u ḓivha zwine vha zwi shaya vha sathu ṱalusa. Ba kgona go nna fatshe re ka nna fatshe bana ba. akuzele futhi nokuzobusisa le ndawo bantwana bakababa. A nga telangi ntsena ku ta herisa valoyi kambe na ku ta katekisa ndhawu leyiwani hinkwayo. Ha ngo ḓela fhedzi u fhedza vhaloi, o ḓela na u fhaṱutshedza fhethu hafha hoṱhe. Re leboga go ba le premier ya rona ga mmogo le dikgosi tsa rona kajeno. Re a leboga bana ba ntate. Sibonge ukuba noprima yethu kanye namakhosi ethu. Siyabonga. Ba bangwe ba botsa dipotso. Van'wani va vutisa swivutiso. Vamwe va vutisa mbudziso. Kungani singabezwa befakazi? Hobaneng re se ke ra ba fa bopaki? Hikokwalaho ka yini hi nga vati va nyika vumbhoni? Hi nga hamini ri sathu va pfa va tshineya vuṱanzi. Ka mna ba semalobo. Lebitso la Morena le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ene ummeli wethu Mageza. Ene mmele ka rona ha a etla. Muyimeri wa hina loko a ta. Muyimeri washu muthu wa tshiga. Akazanga futhi yedwa, uze nomama wethu ngoba le muva mhlawumbe wambonana. Ha tla fela inosi, o tlile le mme wa rona ba bangwe nako nngwe ha ba mmona ko morago. A nga tanga ri yexe muyimeri wa hina, u te na manana wa hina van'wani kumbe le ndzhaku le a va va vonanga. A vo ngo ta va vothe muyimeri washu, vo ta na mme hashu khamusi vamwe a nge yi murahu a vo ngo va vona. Kambe va sibangongwe. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. Na vho mme ashu vha ime vha kone u vha vhona hangei murahu. Siyabonga bantwana bana baba. Re a leboga bana ba ntate. A khensa vana va tatana. Ri a livhuwa vana va khotsi. Ngoba senza ukuthi laba balemuva abazange bambone. Hobane ke utlwile ho thwa bana ba kwana morago ha ba ka ba mmona. I ku ni twa ku lava le ndzhaku le a va kotangi ku va vona. Ngauri ri itiswa ngauri ro pfa upfi vha murahu a vho ngo vha vhona. Mmeli upholise izifo eziningi. Moemedi o re fodisitse bolwetse bo bongata haholo. Moemedi ba horisile mavabyi yo talatala. Moemedi vo ri fodisa malwadze manzhi nga maanḓa. Usiqoshele utokolosi. O re kubetse ditokolosi. Va hi hlongolele ditokolosi. Vo ri thathela ditokolosi. Usiqoshele izintwana. A re kubela dinta. Va hi hlongolela na tindwa. Kwakhe nalaba ebebelahliwe abenza abantu. O kile le bana ba lahlilwe a ba etsa batho. A ka na lava va latiwile a va endla vanhu. A fata lave va vo latiwa a va ita batho. Masizocela ofazi ababili. Re tlo kopa dipaki fela e be tse pedi. Se hi ta kombela timbhoni ti va timbirhi. Zwino ri ḓo humbela ṱhanzi mbili. Ukuthi masithi ummeli usenzele umhlolo bazizwele nabo ezindlebe zabo. Ha re moemedi o re etseditse mohlolo hore ba tle ba utlwele le bona ka ditsebe tsa bona. Loko ku muyimeri va endlele A re khensiwe evito leri. A lo boka lebitso lena. A ri Tikweheni dzina. Lwanga imala mahlweni ka n'wina i tatana Khosa. Wa mo pele ga lena ke ntate Khosa. O imaho hafha phanḓa vhoinwe ndi vhokhotsi vho Khosa. Wa kuta hi le Thulamahashe. Wa tlhaha le Thulamahashe. Ane a bva Thulamahashe. Ndi yima emahlweni ka n'wina. Ke ema pele ga lona. Ndi ima hafha phanḓa havho. Ndi la ku khensa ematimba ya Xikwembu lexi. Ke nyaka o leboga bogolo ba Modimo ona. Ndi tshi tama u livhuwa maanḓa Mudzimu hoyu. Bana ba baba. Bana ba ntate. Vavhakashi va baba. Bantwana ba ka bao. Tihosi leti ti nga ta emahlweni ka baba. Dikgoši tse di tlileng mahlong a ntate. Bana ba khotsi. Ba fike phambi ga baba. Bana ba khotsi na dzikhosi dzo ḓaho phanḓa ha khotsi yashu. Ndi la ku vula ematimba ya Xikwembu lexi leswi xi nga ni endlela swona. Ke nyaka ho bolela, ke kgone ho nkutlwisa ke bolela ho lona ke re. Nizokhona ukungizwisisa uma ngikhuluma kini ngithi. Nimpfesese muthu ndi tshi amba kha vhone ndi tshi ri. Loko ndi ku muyimeri kambe i Xikwembu. Ha ke re moemedi ho nna ke Modimo. Uma ngithi ummeli kimi uNkulunkulu. Musi ndi tshi ri muimeli kha nṋe ndi Mudzimu. I ni teke endhawini yin'wanyana laha ni file kona. O ntshwere poleke e nngwe mo ke hlwile gona. Ke boetse Thulamahashe bona gore Benoni a nthuse ka selo. Ngabuyele Thulamahashe. Wo bva vhathu u bva Benoni vha tshi ḓa fhano Thulamahashe. Mun'wana ni mun'wanyana wa vona a ri na xibamu. O mongwe wa bona a na le sethunya. Omunye nomunye kubo bekaphethe isibhamu. Muṅwe na muṅwe wa vho fara tshigidi. Vona a va tsandzekanga ku fika laha mi tshamaka kona. Ha ba palelwa ho fitlha ho nna mo ke dulang teng. Abahlulekanga ukufika lapho mina ngihlala. Ha vona a va ngo kundelwa u swika hayani hanga. Vusiku hinkwabyo va tsandzekile ku fika laha mi a ni ri kona. Bosiu botlhe ba paletswe ku fitlha mo ke leng gona. Ubusuku bonke behlulekile ukufika lapho kade ngikhona. Usiku hoṱhe vho kundelwa u swika he nda vha ndi hone. Va tikume va etlele gedeni ra le Kakamega. Ba phumana ba robetse gating mo ho nna. Batholakale balele gedini ngasekhala. Va ḓiwana vho lala getheni muṱani wa hashu. Vona i nkarhini wolowo loko se ri xile. Nako eo a šetse le tlhabile. Bheka ngaleso sikhathi uma ilanga liphumile. Ha va vone nga tshikhathi tshenetsho ḽo no tsha. I te mun'wana wa ku jima a ndlula hi ko va nga koho. O mongwe wa o trainer a feta mo ba leng gona. Wandlula omunye kade ejima ngaphandle lapho kade bekhona. Muṅwe we a vha tshi khou ita nyonyoloso a tshi fhirele bho khavho. Va mu vutisa va ku ka ntate Khosa hi kwini? Ba mmotsisa hore na ha ntate Khosa ke mo kae? Bembuza bethi abakuKhosa ngikuphi? Va mu vhudzisa uri avho khotsi vho Khosa ndi ngafhi? Se a hlamusela, va hlamusela va ku na hi lava ka ntate Khosa Ephraim. A ba bolela ba re nyaka ha ntate Khosa Ephraim. Bamchazela ukuba bafuneka babuKhosa Ephraim. Va bula uri ri ṱoḓa avho khotsi vho Khosa vho Ephraim. Se a va byela leswaku hikokwalaho mi nga yima kona. A ba bolela hore ke hana mo le emeng gona. Wabachazela ukuthi kulapho nime khona. A ri ndi hanefha ye va ima hone. Va xika hi speed va nghena ekaya. Ba tsena ka speed ba tsena ka hae. Behla masinyane bangena ngasekhaya. Va tshanga u ṱavhanya va dzhena muṱani. Loko va nghena ekaya vo kokota se hi speed vana va mehe va hatla va ku papa va ku vitana handle. Va fitlha va kokota ka speed vana va ri ntate va u bitsa ko ntle. Bafika bakokota abantwana betikimba bakufuna ngaphandle. Va kokota nga xipidi vana va nga va ri khotsi yanga va khou vhidziwa nnḓa. Le ntate a tswa ka speed. Nobaba waphuma ngokushesha. Nṋe nda bva ngo ṱavhanya. Loko va fika la me ni nga koho. He va fitlha mo ke leng gona. Uma befika lapha va tshi swika hune nda vha hone. Loyi a nga va tsotsa kusuka eJohannesburg. Wa va feleletse go tswa Johannesburg. Lo baphelekezile kusukela eJohannesburg. We a va felekedza u bva Johannesburg. Ku hatlisa ya vula ku hawu baba se u tlharihile se u xave na khumbi futhi. A bolela a re ntate se o tlhalefile se o rekile le khumbi na. Wamangala wathi baba sohlakaniphile uthenge nekumbi futhi. A ri a bokhotsi vo thanya vo no renga na khumbi na. Va ya hi ku ni koka va ku a fambeni police station. Ba mo hoha ba ra re police station. Bamdonsa bathi asihambe siye police station. Va kokodza va ri a ri ye police station. A ni hluphanga na me ndi hatlisile ni nghena movheni swa ku ta ya police station. Le nna se ke kgathatse ke nametse ka ya police station. Angizange ngibakhathaze nami ngingagibela. Na nṋe a tho ngo lengalenga ndo dzhena ngomu goloini ra ya police station. Mara leswi a ndi na foni ya baba wa me a ndo byela baba ndi ku na baba se ndi ya police station va ri ndi ya police station. Ka gore ne ke ne le foni ya ntate ke setse ke bolela ntate gore ke ya police station. Ngoba bengiphethe ifoni kababa ngatshela baba ngathi sengiye police station. Ngauri ndo vha ndi na founu ya vhokhotsi anga, ndo vha ndo no vha founela nda vha ṱalutshedza uri vha ri ya police station. Lexi nga ni hlamarisa loko movha yi fika police station. Nje makalithi yakolo ifika police station. Okumangazile uthe imoto bayifike police station. Tshithu tsho mmangadzaho musi ri tshi swika police station, movha a yi tsutsuma. Koloi beyikitima. Imoto beyigijima. Goloi yo vha i luvhiloni. A ya ha zanga yi yima na ka xitopu na xin'we. Abesayeme le mo setopong se le sengwe. Azange ime ngisho lesesitobheni A yo ngo ima na kha tshitopo na tshithihi. Me ndo tsakisa hi ku vula hi mbilu ya mehe ni hlevela muyimeri wa mehe. Nna ke thabisitse gore mo pelong ya ka ke sebela moemedi wa ka. Mina ngijabulise ukuthi ngeke ngahlebela ummeli wami. Ndo takadzwa ngauri ndi vha ndi khou amba mbiluni ndi tshi hlevela muimeli wanga. Movha yi ni teka ya fika engodini. Koloi ntse ya e fitlha ko mokoting. Imoto ingithathe yongifikisa kabhokweni. Goloi yeneyo ya ndzhia ngisa mulindini. Loko hi fika kabhokweni, ha re fa kwa ga bokweni. Uma siyofika lena kabhokweni. Ri tshi swika ha bokweni. Loko fika kabhokweni va ndzi endlela tiya hi komichi leyikulu ma yi vona ya Mgungundlovu. Ha re fitlha ko bokweni ba ntirela ba ntirela tiya ka komiki ya kgolo, la e bona e kgolo e. Uma ngifika lena kabhokweni bangenzela itiya ngekomichi elikhulu kakhulu. Ri tshi swika ngeni ya bokweni va ngitela tiye nga komiki khulukhulu va yi vona ya maka. A ndi nwanga tiya ndi swi vonisa ku me handlela ku fa ndi no tiya. A ka nwa tiye ka gore ke bone gore nke se ikgwe ke ne ke nwele tiye. Ngithathwe ngovalela kwenye indawo duzane naseDaveyton lapho kuhlala khona abantu nabelungu. Ndo dzhiwa ndo valelwa huṅwe fhethu hangei Daveyton hune ha dzula vhathu vhatshena na vhathu vharema. Loko ndi ya pfaleliwa le nandzu ni nga si wu tiva swa ku nandzu hi wihi. Ha ke tswalelwa kwa be ke sa tsebe gore na molato ke eng ke diileng. Uma ngivalelwa bengazi ukuba ngivalelani icala ngaba kuyini. Musi ndi tshi valelwa nda sa ḓivhi mulandu wanga. Menjhere loyi a ni tirha na yehe le Daveyton a ku ya mali leyi vanhu lava va nga deposita hi yona musi yi dye hi wena. Manager o ke bereka le yena ko Daveyton a re ya tšhelete ye e depositilweng e jele ke wena. Lo manager kade ngisebenza naye lena ngaseDaveyton athi imali lena badeposite ngayo idliwe nguwe. Manager wena va li shuma naye a ri ya tshelede ye vhathu havha va deposita ngayo yo ḽiwa nga ini. Hi minetse vana va bava a va ha zanga va lava ku kuma nhlamulo va ni tsimba. A se nke ba rate go fumana phetolo go nna ba nkgama. Ngeminute nje azange moshe isikhathi bese bangibopha. Nga tshifhinga tshiṱukuṱuku a vho ngo ṱoḓa phindulo vha ntshipa. Va ni pfalela ka yindlu yin'wanyana ku tele majazi nyana ka yindlu yeleyo. Ba ntswalela ka ntlong e nngwe le dijase ka mo ntlong eo. Valela kwenye indlu beyinamajazi ngapha. Va mpfalela kha iwe kamara hu na majazi henefho. A ni mbale xikipa. Be ke apere xikipa. Bengibethe isikipa. Ndo vha to ambara tshikipa. La ka yindlu yeleyo ka titimeta. Ntlong eo ho a tonya. Kuleyo ndlu kuyabanda. Nga henefho nḓuni yeneyo u rothola nga maanḓa. Loko va vuya vanhu lavaya va lava eku la ku ta vulavula mhaka ya koho. He va vuya batho ba ba nna ka o tlo bolela taba ya hona. Uma labo bantu bebuya bafuna ukukhuluma leyo ndaba. Musi vha tshi vhuya vha khou ṱo amba mafhungo Va ri ka aneyo. mehe va lava 5,500. Ba re ho nna ba nyaka 5,500. Bathi kimi bafuna 5,500. Va ri kha nṋe ri ṱoḓa 5,500. Se va ku hi nyike tifoni ta le kaya. Ba re fe difoni tsa ko gae. Bathi sinikeze amafoni asekhaya. Mphe mafoni dza haya. Ndi va nyika mafoni ya le kaya. A ba fa difoni tsa ko gae. Abanikeza ifoni yasekhaya. Va va foni dza haya. Loko va fonela buti wa mehe. E ba fonela buti. Ba fonela ubuti wa Va tshi fonela mukomana wanga. Buti wa mehe a ku na ta kokwana se ni ti ku mi dlayeni. Ke tla mo abuti ya ka ke tla ke tlo le bolaya. Wathi ngiyeza lapho ngizela ukuzonibulala. Mukomana wanga ari ndi khou ḓa ndi khou ḓo ni vhulaya. Se abantu bangelile manje kunene. Hey na shekamba abakile trouble ka nnete. Washo seke ngithintelile ngempela. Ngauralo vho vha nga khombo kha nṋe. Va ni rhwala va ni yisa ka yin'wana yindlu manje. Ba nthwala ba isa ba nkisa ko ntlong e nngwe jwale. Bangithwala bangisa kwenye indlu futhi. Bangikhwala bangisa kha iṅwe. Se raxa hi Sabatha. Yana ke Sabatha. Kwasa kuba yisabatha. Va chela Sabatha. Hala kaya va tsutsuma va ya ka va ref. Ko hae ba kitima ba ya ko ref. Ngapha ekhaya bagijima baya kubafundisi. Afha hayani va gidima va ya kha vafundzi. Hi minkarhinyana ya ku fika kwalaho ka vo 10 na nhlikani hi Sabatha. Nakonyana ya ku fika ka vo 10 matshana. Ngesikhathi sokulingana ngo-10 emini. Nga tshifhinganyana tsha u swika vho 10 masiari. Ref aku ka vona. Ref a ri mo go bona. Umfundisi wathi kubo. Mufunzi va ri khavo. Aku mavona loko o va n'wana wa ndlela leyi sweswi. A re ref ga e le gore ke ngwana wa tsela ena ka nako ena ba mofola dithapo tseo gana jwale. Umfundisi wathi kubo uma ngabe umntwana walendlela ngalesikhathi esikuso manje bamkhulula bamkhulula intambo manje. Bafunzi va ri khavo va hayani va ri arali a ngwana wa nḓila heyi nga tshifhinga hetshi va khou mu vhofholola thambo. Hi 10 o'clock va ndi khumula tintambo le a ndzimiwe koho va ndi thusa. Ka 10 o'clock va mbofolola dithambo ngo-10 bangikhulula intambo la kade bangibophelele khona. Nga 10 o'clock va mbofholola tintambo hafha he va vo mbofa hona. Va ni teka va ku na yo ronda swi ngo mali se hi ta yi kuma va hi fonelile va ri mali va ta yi tisa. Ba re ho nna ya tjhelete re tla e fumana ba mponetse ba re tjhelete ba tla e tlisa. Bathi siyavakasha bafonile ukuthi imali baza kuyiletha imali bayilethe. Va ri kho dala ri a fulufhela zwa uri tshelede ri ḓo i wana vho fona tshelede ri ḓo i wana. Loko hi fika eDaveyton lava ku tivaka va le xikwereni. Ha ke fika ko Daveyton ko ba tsebang ko sekolong. Uma sifika eDaveyton ababaziyo kubizwa kuthiwa kusesikwayereni. Arali tshi swika Daveyton vhane vha u ḓivha upfhi ndi tshikwayereni. Maphorisa ma fika ma hi khoma kokwala va hi yisa police station. Mapholisa a fitlha re tshwara mo sekwayereng mo ba re isa police station. Amapholisa afika asibamba lapho esikwayereni. Mapholisa va ri fara va ri isa police station. Loko hi fika police station va ku ntate Khoza wehe wa le Bush tana haleni. Loyi nga mi sirhelela kusuka loko ndi ri mutsongo ni fika ka siku lero namuntlha. Loko ngisithezelile ngisasemncaneni kufikela manje. We a ntshireledza u bva vhuṱukuni u swika namusi. E seng ka botlhale ba ka tsebo ya ka le ka mogau ona hahe. Ku nga ri hi ku tlhariha ka mina ku ri neti hi muhawu lowu wa yena. Mina ma ngifika lapha. Nṋe ndi tshi ḓa fano. E be ke ipotsa gore a ke lwale. Mina a ndi byela leswaku a ndi vabyi. Mina bengizitshela ukuthi angiguli. Nṋe vha ndi tshi ḓi vhudza uri thi lwali. Ke bona ke di-cons. Mara ndi dlaya hi tikhona leti. Bengilowa ngama-cons. Mara ndo vha ndi tshi vhulawa nga dzikhonzi. Ke ne le abuti ya ka o bja lona 8 years 7 months. U ri na buti wa yena hi luya wa 8 years tin'hweti to letiya. Ubhuti wakhe begula 8 years 11 months. Oh, mukomana wanga o lwala 8 years 7 months. A lwala bolwetse ba ho hafa. A vabya hi vuvabyi bya ngqondo. A gula ngobukhulu bengqondo. A tshi lwala tshipengo. E be re ha a tsamaya. A ku loko a famba. Bethi mahamba. O vha tshi ri a tshi tshimbila. No tlo re o tsamaya utlwe setse a itshenyeditse o nkga fela. A ku loko a famba a ri munhu loyi ingaku o nun'hwa a ti onherile. Bethi mehamba uzosenuka eziwonela. O vha tshi ri a tshi tshimbila wa pfa a tshi vho nukha o no ḓi tshinya. Mere ke tsamaya le ene ke tshwara sekotlolo le vaslapi le marukgwe a sephele. A ni ku loko ni famba na yena ni khomile vaslapo ni sweswiya swin'wanyana. Bengithi uma ngihamba naye ngiphethe indishi vaslapu namabhuluku. Nda ni tshi ni tshimbila na yena tshimbila na tshigoḓelo na vaslapu na marukhu maṅwe a tshipele. Bolwetse bo ba gae bo paletse dingaka metlhobo yotlhe ba porofeta. Vuvabyi lebyi bya yena byi tlulele tinyanga vaprofita ni hinkwavo lava va tivaka swa ku va hanyisa. Lobukhulu benabo buhlulile iy'nyanga nabaprofiti. Vhulwadze havho ho kunda dzin'anga na vaprofita. Le re ha fitlha kry-a terata. A ku loko a kuma terata. Bethi mefika thola idrata. O tshi ri a tshi tshimbila a tshi wana terata. A thula terata eo. A ri duvula terata leyi hi nxoko. Echayisa le drata. A tshi thula drata nga tlhoko. A ko wa tlhogo fela a kena. Wa vona se a ngheni kwala dratini. Goba inhloko nje engena. O vha tshi kwata mafhedzi ya dzhena kha drata. Drata e tla mo kgeila mmele otlhe o bone a tswa madi. Futhi drati leyi a yi ta mu tsema malevhene a za a huma ngati. Le drata iza kumsika umzimba wonke. Drata i ḓo vha tshea muvhili woṱhe a bva malofha. Ai a mu twisa mbilu ku vava. Omzwisa inhliziyo ebuhlungu. A tshi pfisa u vava. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Igama lenkosi malibonga. Dzina ḽa Mudzimu Ke mo emele mo fodisa ka lentswe. Ni ta na yena straight ka bava muyimeri a mu horisa hi rito. Ngeze naye ubaba ummeli wampholisa ngeze. Nda ḓa naye kha khotsi yanga, khotsi vha mu fhodza nga ipfi. E le 11:45. A ku ri 11:45. Njengoba besho 11:45. Ho vha hu 11:45. Ne sa bolele ho ya toilet. A nga ha vulavuli hi ku ya toilet. Bengakhulumi ngokuya etoilet. O vha sa ambi a tshi ṱoḓa u ya O mmakaditse a fitlha tlasa moemedi tsela ena a re bolt kgopela ya toilet. U nhlamarisile loko a fika la ka muyimeri a ri hayi he buti ni kombela ku ya toilet. Ungimangazile uma efika kumele athi bhuti ngicela ukuya etoilet. Ho mangadza ḓuvha ḽe a swika kha muyimeri a ri mukomana wanga ndi ufhela u ya toilet. For 8 years 11 months a sa kgopele ho ya toilet a itshenyetsa fela. For 8 years 11 months a nga zanga a kombela ku ya toilet o ti onhela ntsena. Mara tsatsi leo 8 years 11 months angakhulumi ukuya etoilet. Kha miṅwaha ya malo na miṅwedzi ya 11 a sa humbeli u ya toilet, mara helo ḓuvha a humbela u ya toilet. Tsatsi leo a ya toilet. Mara siku rero a ya toilet. Kodwa ngalelo langa wakwazi ukuya etoilet. Ḓuvha ḽeneḽo a amba u ya toilet. E re ke tsamaya le yena ke tsebe hore tshwanetse ke mmulele toilet ke mo fole marukgu a nne fatshe. Ni ku loko se ni famba na yena swi lava ni mu hluvula mabhuruku a ya toilet a tshama hansi. Bengithi uma ngihamba naye bekufuna ukuba ngimhlubule amabhuruku akwazi ukuhlala etoilet. Ndo ni tshi tshimbila naye nda hune nda swika hone ndi mu vulela toilet nda mu ambudza uri a dzule fhasi. Tsatsi leo ke bula toilet ke re ke tsena le yena. Siku lero loko ndi ku ndi nghena toilet ni nghena na yena. Ngalelo langa uma uthi ngivula itoilet ngingena naye. Ḓuvha ḽeneḽo ndi tshi ndi dzhena naye sa musini toilet. A re ho nna a re but ya makantle o monnyane ke tsena le nna. A ri ka yena he buti yi matleleni wena u mutsongo ni nge ngheni na wena toilet. Wathi kimi bhuti usasemncane angeke ukwazi ukungena noma ngaphandle. A ri kha nṋe murathu ima nga nnḓa u nga si dzhene na nṋe u tshe muṱuku. Ka re yena ka ra botsa ke re wa tseba re ke a o thusa re o monnyane. A re hao he buti musi hi nga masiku na ku pfula a ku hayi khona wena u mutsongo mani. Athi ubuye bhuti amethi mihla ngiyakunceda. Athi bhuti wakhe no umncane akumelanga ungincede. Nda ri khaye a thi ri ndi a u thusa nga misi na mukomana wanga ri hai mani murathu u muṱuku mani. Ka sala ke maketse fela. Ndi sala ndi hlamarile vhela. Ha tswa ka Ngasala ngimangele nje kuphela. Nda sala ndo mangala fhedzi. Mo khona ya toilet o ne le washing base. A ku la khonweni ya toilet a ku na washing base. Ekhoneni nasetoilet bekuna i-washing base. Khoneni ya toilet hu na hune ha ṱambelwa zwanḓa. A tlhapa matsogo. A vuya a hlamba mavoko. Ntho eo ya mmakatsa for 87 months. Kubizwa ubaba uSikhatla wasesikhosesa makeze ngapha. Baba uSikhatla wasesikhosesa iza ngapha ngaphambili. A vhuya a tshi bva ngomu a tamba zwanḓa hayo mafhungo a mmangadza kha 8 years 11 months a tshi vho tamba zwanḓa. Malwetse otlhe a fola mo go ntate wa rona fela. Mavabyi wolawa ma hanyiwa kwala ka bava wa hina ntsena. Lobu bukhulu bonke baphela lapha kwaba wethu. Malwadze oṱhe a fola kha khotsi ashu fhedzi. Nna le ke rwala dipilisi ka mokotleng. A ni rhwala tiphilisi la xikhwameni. Bengithwala iphilisi lapha esikhwameni. Nṋe ndo vha ndi tshi hwala philisi tshikwamani. Ke bitswa Bramanyetsi. A vitiwa Bramanyetsi. Ngibizwa uBramanyetsi. Ndo vha ndi tshi vhidziwa Bramanyetsi. Ke na le dikhontshe ke tsamaya ka mokgwa. A famba na tikhona a tsama hi a famba njhe hi data. Anamakhonse hamba njengoba enibonisa. Ndi na dzikhonse ndi tshimbila sa Ka letsatsi leo ma dikhontshe tsa fola. Hi siku rero ku ve a ri data swi hela. Ka tsamaya jwalo ka botlhe. Nga ḓuvha ḽeneḽo dzikhonse dza fhela na tshimbila vhunga vhoṱhe. Hayi se siku lero swi helile a va a hanyile. Lebitso la Modimo le bokwe. Ha le roriswe lebitso le. Bana ba ntate ke se kgakala. Se re tlo le bolelang sona, ntate wa rona ke nyaka go bolela bogolo ba gagwe. E rile be kgwedi ya go feta ke na le mme wa ka a le mo mmeleng. A ni la ku vulavula nyana katsongonyana mhani wa ka mina a khomekile la mirini. Ngifuna ukunitshela ubukhulu balo nkulunkulu ukuthi kule nyanga endlulileyo ngihamba noma Vana va khotsi ndi khou ṱoḓa u vha vhudza muhulwane ya khotsi yashu mme yanga a muvhilini ṅwedzi wo A na fhelaho. le 8 years a le mmeleng. A ri 8 months, 8 months, Hallelujah. 8 months. Ya i vule kahle a ku va 8 ya tin'hweti ni khomeleni vana va bava. Bekuyi-8 months nje badala bakababa. Ndo vha ni a vha a na miṅwedzi ya malo fhedzi vhana va khotsi. A palelwa ke go tsamaya maoto a rurugile. A nga swi koti ku famba milenge leyi yi pimbile. Ehlule kuhamba inyawo zidumbile. A swi koti u tshimbila milenzhe yo zwimba. Mantaha e ne a le ko sepetlele. A ri le kokwahala exibedhlele. Bekasesibhedlela. Ba mo neela Mamusumbulo wa vha sibadela. ka ditšhipi tsa bona tse mo ba e bitsang ntho ena e bonang ka gare sono. Va mu languta hi mchini luwa wa sola luwa. Va mu dzhenisa kha sono. Bambheka ngaphakathi ngale nto sola. O fana botlhe e le gore o fana botlhe ne ntse ba re ngwana a leng ka mogare ke moshimane. A minkarhi yo yaleyo loko a langusa a ku n'wana luya i mfana. Kungukuthi zonke isikhathi uma bebheka bebethi lo mntwana ungaphakathi. Ndi uri misi yoṱhe vha tshi lavhelesa nga mutshini hoyu wa sola vha ri ṅwana ndi mutukana. Ke mo isa go ntate ka labobedi mmantsa a tlhako sonong. A ku na ndi mu yisilele ka bava hi Monday. Ngamisa kusolo ngalosibili ngamisa kubaba. Ndo mu isa kha khotsi nga lavhuvhili nga musumbulowo a tshi bva kha sona. Ka fitlha ka kopa ntate Ratswana ka re ke tlile le mme kona wa palelwa. A ku na hi loyi wa mhake tate Ratale wa palela a nga swi koti. A re tsena Ngafika ko naye ntate. kubaba Ratala ngathi baba Ratala ngihamba Nda vhudza vhafunzi vho Ratala nda ndo ḓa na vho mme khevha vha khou balelwa. A re tsena ko ntate o bolele ntate. A ku fambi ya nghena laha ka bava u ri u vulavula ka bava. Athi ngene ngaphakathi ukhulume nobaba. A kha vha dzhene kha khotsi vha ambe na khotsi. Ka tsena ka bolela ntate. A ndi nghenile ni vulavula na bava. Ntate a re Ngikhuluma nobaba. Nda dzhena nda ṱalutshedza Bava a khotsi. ku tana na yena. Lebitso la Modimo le Naye. Khotsi vha ri vha ḓe naye. Ka ya go le ka ya le yena go ntate. A ya na yena ka bava. Ngaya naye kubaba. Nda ya navho kha khotsi. Ntate a re bolela. A ri bava vulavula. Athi ubaba khuluma. Vho khotsi vha ri amba. A re ntate ke utlwa botlhoko maoto le mmele wa ka botlhoko ke palelwa ke go bereka. A ku bava ndi twa milenge a ndi koti ku ve ndi tirha swa ndi vavisa. Athi baba ngizwa ubuhlungu umzimba ney'nyawo angikwazi ukusebenza. Vha ri khotsi ndi pfa vhuṱungu muvhilini na milenzheni a thi koni no shuma. Ntate a re bana ba ka ba ba sa o thuse. A ku bava vana loko u nga pfuneki. Bathi abantwana baba indaba ngakuncedi. Okhotsi ba re bana ba ngafi ndi ngani ba sa o thusi? Ntate ke ne le bana ba bashimane fela. Ako baba me ndo vana va majaha ntsena. Athi baba mina nginabantwana bamadoda. A re bokhotsi ndi na bana ba batho ka fela. Ha re o nna ka re Modimo o tla o thusa o tlholofatsa o tla o fa ngwana mosetsana. Baba u swi vulavulile hi nomu wa yena a ku Xikwembu lexi xi ta ku mntwana mtsana. Mme wanga a fhindula a ri mutshini iri ndi mutukana. Mosetsana. A ri muyimeri Xikwembu lexi xi ta ku nyika n'wana wa nhwanyana. Dilo tse di tsa lefatshe. Athi uNkulunkulu uzakunikeza umntwana wentombazane nezinto zomhlaba. Khotsi va fhindula va ri Mudzimu u ḓo u fha ṅwana wa musidzana hezwi ndi zwa shango hezwi. Modimo o re tlholofaditse ka ngwana wa mosetsana. Hi ntiyiso Xikwembu lexi xi hi katekisile hi n'wana wa nhwanyana. Na ngoho Mudzimu. Shatokela bana. Bana ba baba. Ya pfala bana ba kotsi. Ke ntate Mantsho a emeng mo pela moemedi. E baba mantsi a nga imela ka microphone. Ke bokotsi bo Mantsho bo imaho hafha phanḓa. Ke tlo thoma ka reta, ke tlo reta moemedi. Tshwarelo bana ba ntate. Ntate a re a ka le bulele microphone ona. O re tshwara o. Kgodiše ke go ka madiša bana nna di kgolo bo phelo lesika la ntala motheo. Ba re ke mokhusi bona sa kgola bona sa gasuwa to tompela modumo o ya maenyaeng. Ahela di ahela malaitse baloile re tshwara ka fase ya thaba tša mma mabolo. La re le a lebelela he bane le a loyana. He le thaba sone re tswa ona re tswa tšamelao. Re ile re fitha ra palelwa. Ahela o khunamela senata sa dinata hore ya dinata. Le basadi la makala la gola ditumana la šila ditlhare la diphuraphura la rita montšha gore ka bane o tshwadiša ka lentswe rena rita moloya. Le re lelo monyaka moemedi jale ka ra le motsebe motlhale motsebe ke goba madithabananele. Bana ba ntate le tla ntshwarela jale moemedi ona mo e be ke nyakile gore ke buanyana ke theo gore le tloa mo le tsebe gore be le kopane le mang. Bana ba baba mi ta nkhomela hi ku mi veri hi loyi ni endlela swa ku mi swi tiva swa ku na vanhu. Bana ba khotsi ni ḓo mpfarela ndo no nyaka u tsa nda gonyanyana uri vha tshi balangana hafha vha zwi ḓivhe uri vha vho ṱangana na nnyi. Ke tswela ka fa nna ke le moruti wa kereke ya ZCC. Ni ta ndi huma ndi ri mfundhisi wa ZCC. Ndi khou bva ndi mufunzi wa kereke ya ZCC. Ai moruti wa uti wa dipaje ore wa o tšea ditšhantsi moruti wa mangwalo a mararo. Mfundhisi wa ku rhwala timbangi ndi ri mfundhisi wa mavito manharhu. Hayi mufunzi wa u gamba nje kana wa dzhia dzitshantsi wa mangwalo mararu. He wa tsena ka mo lapeng la ka le ke tseba gore ke la eng ra se le etwa le Barnabas Gayane. E bo re ho tsena ka o fa dietse tsane. A ni ku loko vana va nghena hinkwavo ni swi tiva swa va fanele va kumanyana tiya leyo vevukanyana. Arali u tshi dzhena muṱani wanga tshi ya ramba phanḓa nga Barnabas Gayane lo tshi tshi dzhena nda u fa ndiye tsekhene. Ene he nkare ke a o lebelela ka bona le mosadi o mo botse wa apere melentshe. A ni ku loko ni ku languta u ri wansati wa ku sasekanyana so. Arali ndi nga ndi ya u sedza nda wana mufumakadzi wavhuḓi wo dia nga milenzhe. E be ko lebelela. A ni ku ni ku langusa. Ndo ndi tshi u sedza. Ka re maitha floor o riele ko kae. Ni ku tani Ka re maitha floor o rialo ko kama. Ka re Modimo wa eme na se le etwa gore ke le wena sephiring bosigo ka lebele to. Ni ku mufundhisi Nda ri Mudzimu wa eme na se ndi etwa uri ndi ye na iwe tshiphirini vhusiku nga 11:00. Ene ho sa tsamaye phedise uwe lapa lao le tla fela. Ni ku loko u nga fambi xiphemu lexi na muta ha u file. Arali u sa tshimbila tshiphiri tshenetsho muṱa wau u ḓo fela. Ke boladiša taba ke bana ba ntate ka re ke founile ka re sephiri sa uwe a se botse ke sephiri sa go robala. Ni ku na xiphiri lexa e-e a hi xinene lexa hi lexa xin'wana xa wrong. Ndi amba mafhungo ayo ngari tshiphiri tshenetsho a si tshavhuḓi ndi tsha u kwasha miḓi. Ke a o leboha ntate o fodišitše nna Modimo wa kgotso wa mphodiša ke le ka gare a mathata a maholo ke apere ke baloi le disathane le disangoma matalo a ka a tetse mpatšele ka dithapo dintšhi tša jampalela. Na ku khensa Xikwembu xa mina na ku khensa muyimeri wena Xikwembu lexi u nga ni hlulela vo Sathane tingoma ni hinkwaswo. Ndi a u livhuwa Mudzimu wanga iwe muimbeli wo nkundela kha nga vhusathane ndo ambara dzithambo na mivhili hei zwi tshi nkunda. Ba le sa tsebe gore moemedi ke Modimo le lena baeng ba moemedi tsebang gore mohla le kopane le Modimo wa bakgethwa mo ka maditšhaba. Hinkwenu lava mi nga swi tiveki swa ku namuntlha mi hlangane na mani swi tiveni swa ku loyi mi nga hlangana na yena i Xikwembu xa vakhethwa Xikwembu lexi xi hanyisaka. Arali ni Ni sa ḓivhi zwori muimeli ndi Mudzimu, ndi khou amba na vhone vhaeni. Ḓivhani zwori namusi no ṱangana na Mudzimu wa vhakhethwa, muingameli wa tshitshavha. Re a le leboa le tloe le moleboa Modimo ka gobane go thoma ka jano le ka sa loiwa. Ha mi khensa hi ku kusukela ka namuntlha ku ta ka Lu bva namusi a tsha dovha na loiwa. Ka mokgwa be ke sokola ko ona ka ba ka kuiwa mmerekong, ka kuiwa ka se sa bereka, ke rapela bosigo le montshare, ke phula, ke arabetša, ke dia metlhola ka moka, mara ka felela ke mmereko. Hi nkarhi wolowo nda ha hlupheka malwa mhani a nga tirhi, na me ni sokolasokola, na me ni helelula hi ntirho. Nda tambula nga maanḓa, ndi tshi phula, ndi tshi ita miṱolo yoṱhe, ndi tshi rabela vhusiku na masiari, mushumo wa fhela. Ka fitlha ka kry-a le gore jale nna ke a rapela tšatši le lengwe le lengwe, mara ka mo lapeng la ka mathata a tsene, bana ba lwala, mosadi wa lwala, o palela ko folowang bed. Ni ku loko ni khongela masiku hinkwawo, ei vana va vabya, ei lowa mhakhe naye wa vabya, hayi ni nga ha tivi nchumu. Nda rabela ndi tshi balelwa, mufumakadzi a tshi balelwa u tsa mbeteni na vhana vha tshi lwala. Mosadi wa o ebeng ka dio mo tšea ka mo emiša gona mo, ka ema straight wele, ka mo thega ka mo le ka mo, ka tšhela metsi mo godimo wa gae, a no ema, ka toa ka toropong, ke taboya ke ya gaphoe ke boe. Ni ku loko ni suka wa mhani luya ka mina ni n'wi chele hi mati, ni famba ni ya dorobeni. Mufumakadzi onoyo nda tshi mu imisa, imasa nṋe ndo ima ngorali, nda mu shela maḓi, nda ṱuwa nda ḓoroboni, ndi tshi vhuya ndi ḓo vhuya ndi tshi kapa maḓi eneo. Ya re ke le ka kua Moria ka tswala ke taelo ka Sontaga, ka re kereke ya Moria ka Sontaga, ya re 4 o'clock ka tswela ke taelo, ba re mogala bula ditsebe o theeletse o bolela tšhontšholoba, ka re theoša gole. Va ku loko hi 4 o'clock a ri kwale Moria, hayi ya huma tayele ye, va ku na wena yingisela Xikwembu lexi. Nda ri ndi nga Moria, ngauri kereke ya Moria i dzhena nga Sondaha nga 4 o'clock, nda bvelwa nga ndaela, vha ri thetshelesa mukalaha, u bvule nḓevhe, u khou amba tshontsholova. Bana ba ntate, ke tlo re gaga mare le bula ditsebe ba e ba moemedi le taele ko bophelo bo rona bo mo kae mo. Vana va bava ndzi ta tsematsema hi ku ma swi vona swa ku vana va bava va yime va tele so. Vhana vha khotsi, ndi ḓo khaula khaula, ndi amba uri ni bvule dzinḓevhe ni ḓe ni pfe uri vhutshilo vhu afha gai hafha. Ka tsoa ka theeletša, ba re mogalabe Modimo a re o botse gore mosadi ola wa o mo tlwaetseng ko gae, letšatši le le ka tlhaba la bosasa o se o mo tšee wa mo iša eno moletše ba mo phasetša, le letšatši le tlhaba o ya hwa. Va ku wa swi vona ti pfula tindleve, n'wana luya u nga mi siya le kaya makhelo wa ka wena, mundzuku loko dyambu ro tlhava ha a wu nge he mi kumi, ta va a file. Vha ri iwe u thetshelese, u bvule nḓevhe, mufumakadzi we wa mu sia hayani, wa sa muhwala wa mu isa hanu muledzi wa mu phasela, matshelo ḓo vofa. Ka tloa bana ba Modimo le ba moemedi, ka fitlha ka tšea dijase le pata le kepisi ya ka, ka di atha, ka kitima ka gating, ko namela taxi ya gore ke kgone go ya magae a Makane, ko tšea mosadi ke mo iše moletši. A yi tsutsume ngopfu, a fika tekanyana xibancana xa yena, a famba a teka makhelo wa ya mu yisa muleji. Nda gidima nda ima getheni, nda namela taxi, nda ya hayani, nda dzhia mufumakadzi nda mu isa muledzi. Ke mo iše moletši, ba mo phasetša ka mokgoba, ka mo phasetša le nna, ka mo phasetša ka tša a senke a tsoga. A ku loko a mu yisa muleji, a va fika va mu zamazama, va mu banyana hi tibatlanyana, nga zanga pfuka. Ndo swika hayani vha mu phasela ngaone vha mu phasela, na nṋe nda mu phasela nga dza Sioni, ha ngo vuwa. Ene ka gae ga o sana niks. Hala kaya ku nga ha na mpupu. Nga hayani a hu tshena tshithu. Ga go sana niks, ga gona selo. A ku na nchumu, a ku na chukele. A huna tshithu nga hayani. Lebitso la Modimo ga le bokwe. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Lebitso la ena ga le rwadiswe. A ri khensiwe vito leri. A ḽi khou ḓiwe heḽi dzina. Ka ka nyaka mmereko ka A tshi khou ṱoḓa vhathu vha 300. Ka letšatši ba tšea 10, bosasa ba tšea 10, bosasa ba tšea 10. Hi siku a va teka hi 10, hi siku va teka 10. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha tshi dzhia 10 10. Ba monna ke le gone o le kaya ka moria ka o nyaka tang. Siku rin'wana ni rin'wanyani loko va pala 10 liya yo fika kwala ka ye yi gcina saza ya Moria a kombela ta yena. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe vha tshi ntshea, vha tshi ḓa kha nṋe vha tshea, nda ya Moria ndo nyaka ndaela. Ka fitlha ka ba fa pata, ba e rapelela, ka ba fa kepisi, ba e rapelela le dikepi, dilo tša ka ka moka le ka manyanyatha, moruti a bea matsogo, ba re bosasa ba taogile. Ha va mu nyike pata leyi, va yi khongelela, va teka kepisi va yi khongelela, va ku hayi ko mfamba, mundzuku va ta ku qacha. Nda ya mufunzi a rabelela gebisi na thanga yanga na manyenyata, ari matshelo vha ḓo hira. Ka nnete ka bošego ke fitlha ke fola mo laeneng le-security la tla la bala la fitlha la ripa ra tsena ka gare ra be tšhene ka re e kwa modimo a engena seletwa. Ntiyiso loko a nghena laha 10 liya va fika va n'wi nghenisa a hi xona xikwembu lexi a inghinazi xi nga n'wi nghenisi. Ra swika na ngoho va tshi vhala nṋe nda vhalelwa nga ngomu le-security le khou vhala nda ri pfa mudzimu a engena selaitiwaho. Jale ge ke sona re tsena ka mo gare bo manager wa ka mo thoketse ba 6 ba fitlha ba botsa bo manager wa re šiwang. Va ri loko va nghena hala etiofisini va fika va byela va manager va hi lava. Va tshi dzhena dziofisini va vhudza vho manager va ri kheva. Bana ba ntate ke tsena ka tlhompho ka gore ke le Sione ke tshwere kepisi ya ka lepatla jale ke tshwanetse go itlhompha ke ba bontshe gore go tsena moruti wa Sione. Wa tiva loko a nghena laha u tinghenise a ri na kepisi na nhonga liya swa a va vonisa swa ku yehe Msioni wa kahle. Bana vha khotsi ndi dzhena nga ṱhonipho ngauri ndi Musioni ndi tshi dzhena ndo fara thonga na gebisi ndi tshi dzhena nga ṱhonipho ndi vha sumbedza ndi mufunzi wa Sioni. Wa emelela manager ka mo hare ya bona a supa nna ka mo hare a re monna wa Lesione o a re monyake a tswe. Wa tiva ko ima manager. Wa tiva ko ima manager o komba hi rintiwo a ku wa vona luya wanuna wa Lesione a huma hi milavu yena. Wa takuwa manager nga vhukati ha vha ri hoyo munna wa Musioni hoyo a ri muṱoḓi kha bve a hume. Ka thoma o lealea ka re gare motho mo ba supomo mo gaufi le nna a re le ja e setsisi gane. Ite loko a labalaba a bona ZCC out huma. A re nda thoma lavhelesa uri kani u khou amba muṅwe tsini na nṋe a ri no iwe ZCC bvela nnḓa. Bana ba ntate le ba moemelile ka tswa ke nyamile ka re gane batho ba be ke nabo ba ntshetse ka mamena ba bona mamena. A loko ndi huma laha a ndzi swi twisisanga va ni byele nani. Bana vha khotsi ndo pfa ndo nyama nda ri kani vhathu havha vhe vha vha na nṋe vho mfumilela maduda vha vhona maduda. Ka kry-a le gore ga ona bothata ke loba ke lokile. Ka kry-a le gore ga ke na le bothata le mo go nna ke loba ke lokile ba lo senyaka. Hayi vona nda swi vona swa ku a vhela mi a va ndi lavi. Nda vona uri a thi na bothata vha tou vha vha sa nṱoḓi. Le theletse botsilo le bana ba ntate ke nyaka re le kwešiša baeng ba moemedi. Nako e tsamaile. Yingisani vana va bava ndi lava ku mi byela nkarhi se wu fambile. Ni thetshelese zwavhuḓi vhana vha khotsi ndi ṱoḓa uri vha pfesese vhana vha muimeli tshifhinga tsho ṱuwa. Jwale mme wa ka o e be a palelwa be ke tšhela metsi mo wena ke ya toropong e ke boa ka gapa ngwana modimo wa mo kry-a fela rena mmamantshwelediwa ngare ei nna ke a hwa. A ku hayi mati lawa a ni n'wi chelachela a nga ha zanga hanya lowa mhakhe loko hi famba hi ya dorobeni a vulavula ka mun'wana ku heyi me nda fa. Musadzi hola we nda vha ndi tshi shela maḓi nthawe nda vhuya ndi tshi ya Kapa a ṅwana wa mudzimu a tshi fhira wana a khou swiela ri nawe to ita hani a ri nṋe ndi a fa. A re wena a re nka o tšea ra le wena kerekeng ke bona gore dilo tše di ka fela. A ku ha me ni nga ku teka hi famba na wa kerekeni ndi vona nga ku swilo leswi ta hela. A re ndi nga va dzhia nda ya navho kerekeni hezwi zwithu zwi ḓo fela. A re a ke nyake mogala wa ešo wa tseba ka re ke moruti mara e reng ke no a leleng. A ku a ndi lavi swa ku mukhalabye wa ma swi tiva hi ku ye i mfundhisi. A re a thi ṱoḓi mukala wanga a tshi zwi ḓivha ngori ndi mufunzi ima ndi ṱuwe navho ini. Ba mo nyakela senamela ba mo nametša kerekeng ya dula jwale ka lena baeng ba moemedi. Ha vo n'wi lavela movha va famba na yehe a ya kerekeni a fika a tshama tanihi n'we vayeni va bava. Vha ṱoḓa tsho namela vha mu namedza vha naye kerekeni a dzula sa vhoinwi vhaeni vha muimeli. A kereka le bona o fitlhela kereke e fela ka Sunday a boa a ita ka hae. A tshama na vona toti hi sonto a muka a ya kaya. A kereka navho u swikela kereke tshi fhela nga Sondaga matsheloni a vhuya nga haya. E ke fitlha hae ke kry-a fela jarata. Ha loko ndi fika kaya ndi kuma swa ku ko va na jarata ntsena. Ndi tshi swika hayani ndi wana vha khou swiela jaratani. Ka re aa e sebane ke morodi ya ke ena no. Kasi i mani luya i nga ku ye loyi. Nda ri i songo va ndi ṅwana wawe ndi ene honoyo. Ene ke ena mme ma. Awu kasi ye lowa mhakhe loyi. Matsiko ene ndi ene ma. Ka re mosadi o nkane a fela ko re le ganyane wa bereka mo. A ku hei mosadi loyi nga ku wa kuluka ei ri ganyane wa tirha mani. Nda ri musadzi wa ya khou swiela le ganyane wa shuma mani. Ka re na o reng o fela mogatša ka re ke fodile. A ku hawu u ya hanya nkata mina a ku ya ndi hanyile. Nda ri khae nda ri ndi mini u tshi khou swiela ri ndo fhola. Ka re na o fodisitše ke mang. Hawu ndi ku hawu u hanyisiwa hi mani. Nda ri wo fhodzwa nga nnyi. A re ke fodisitše ke ntate. A ku ndi A ku ni horise hi baba. A ri ndo fodzwa nga khotsi. Ka re wena papa ka gala o file mo ora papa o file. Hawe hey kasi leswi baba wa a nga fa kasi se u vula wini baba wa kona. Ndariwe khotsi. A ku ya baba ndi vula muyimeri. A ri hayi khotsi ndi khou amba muimeli. Ka re muimeli o mo kae? Hawu muyimeri loyi a kwini manje? Ndari muimeli onoyo u ngafhi? A re wena mo Toronto. A ku kokwala Toronto la. A ri henefha Toronto. Hona mo Turfloop. A ku kona kwala Toronto. Mo Turfloop. A ri henefha Toronto afha Turfloop. Lawa na Turfloop. Ka re mo we ke nyaka go bona mogatša ke ge ka bana banna ba kua ba go nyaka ba tantseng. A ku lava ku vona kwala Katanga loko ri ku vavanuna va kwalano va ku lava va ta ntima. Ndari ndi nyaka go vona mufumakadzi wanga arali vanna vange va tshi ṱoḓa va ḓo nḓivha. Weekend ya fitlha a re ke tšatši la kereke ka re tlhatswa khakiše ka re o fodile. Weekend yi fika ivi a ku i siku ra kereke ni ku hlantswa khakhi leyiwani hi ku yi horile. Weekend yi tshi swika ndari a ri ndi ḓuvha ḽa kereke ndari kuvha makhakhi haya nga ri wo fola. Ka nnete a tlhatswa ka tšea manyatha ka phumola ka tšea polishentso ka kolomaka ke pisi ya ka mokompantela ka ba ka kolomaka le patla ya ka ya kereke ye ke tsebang gore ke koba baloi ka yona. Hi ntiyiso a fika laha hlantswaku makhakhi lama ya mina ivi a teka ni teka na polichi ya ntima ni policha kepisi ya mina liyani ni teka na nhonga ya mina ni yi lunghisa hi ku mukhomba ndlela ya mina. Na ngoho a kuvha khakhi dzanga nṋe nda dzhia polichi ntswu nda lugisa gebisi yanga na thonga yanga ngauri nthathavhalo i ngayo. Na mara wela tsela le mosadi ka tsamaya nae ka nae kerekeng. Ivi teka ndlela hi khoma ndlela na nsati hi famba na yena hi ya kerekeni. Fara ndila na mufumakadzi ra ya roṱhe kerekeni. Ge re fitlha re bona ba ntshwere gabotse ba re ntate e takeng ke re no ba ne mogo ba nyaka mosadi ke. Te loko hi fika kwalani vona va ta va tikhome kahle va ku wena tatana tana hi hala vanhu vanhu lavawani va wonge va lava ku ta ni tekela nsati wa mina. Ndi tshi swika ndi vhona vha tshi mpfara zwavhuḓi vha tshi ri vho khotsi vha ḓe ngeno nda ri havha vha na mukhwa vha ṱoḓa mufumakadzi wawe ndi a vhona. Ra tsena ka kereke bana ba moemedi ba re beya gabotse kereke ya tsena. Hi nghena kerekeni vayeni va muyimeri va hi veka kahle kereke yi nghena. Ri tshi nghena kerekeni va ri beya zwavhuḓi vha ri vayeni va muyimeli kereke ya tsena. Bjale ke thoma go lealea ke bona banna ba ile ba botse a kere ke bontate ke re ke banna ke mosete ke re banna ba ba phadimo ba nyaka mosadi wa ka motho. Ni sungula ku langutisa kwalani kuma vavanuna lava va sasekile va ri va kahle a ni ri mina ni ri vavanuna hikuva a ni huma le set ni ku vavanuna lava va ta ni tiva kahle. Nṋe ndi tshi vha lavhelesa ndi vhona vha tshi penya ndi ri vhanna havha ndi vhavhuḓi vha khou ṱoḓa musadzi wanga nṋe ndi ri vhanna ngauri ndi muzete. Bjale ke thoma go lealea mara ke ya kwa gore ba le tša dipina tša dibotse mara a se tshwe di ntsenane ke thoma go lealea gore ba bane le mokgwa. Ni sungula ku langutisa mara ni twa ku ri ku na tinsimu ta kahle a ti se ti nghena kahle ni langutisa ni ku hayi vavanuna lava va na mukhwa. Zwino ndi thoma u lavhelesa ndi a lavhelesa ndi pfa dzinyimbo dzavhuḓi mara dzi ndzheni mara ndi a lavhelesa ndi ri vha na mukhwa avha. Ke re mosadi a ka emelela ka bona e tswa ke tswa le yena. Ni ku hayi n'wansati wa mina loko o yima a huma na me ni huma na yena. Nda ri hoyo mufumakadzi a vhuya to takuwa bvela nnḓa ndi musala murahu. Bana ba ntate ba rile ntši di lla jwale bana ba modimo ba bolela ka mokgwa ba bolelang a ba ke tomi ke matho ke lebeletse barutwana ba ntate mo stage. Kote loko swi karhi swi tano karhi ku chayiwa karhi ku yimbeleriwa ku endla tano mina ni humesa matihlo ni langutisa vafundhisi va tatana. Hore musi swi khou rwiwa ngo ralo. Va ri vanharhu a swi vula ku va xota phela le Siyoni leyi hi va hi tele hi ri vafundhisi. Nda ri vafundzi vararu a va xota a nge Siyoni ri 200 and something. Jwale ke apere petšhe e kgolo e seng sepelete petšhe e kgolo ya sele ka re e ke no kgethe ke e ratang ka e bea me kudu ka e bea. Phela nkama walowo mina ni mbele beche hi kulukumba la not xipeleta lexi hikuva mina no langa ntsena ni teka yi kulukumba ni yi veka la. Zwino ndo ambara bethe khulwane hayi xipelete bethe khulwane ngauri nda tshi to nanga ine nda i funa nda i vhea. Bjale moruti ntši a bala lengwalo ke tshwere petšhe jwale ke iriele ke re gane moruti o tla re Siyoni moruti o a tekele ke re bašo. Loko mfundhisi yena karhi a hlaya bibele mina ni khome beche liya ku ri yi humelela kumbexani ta ku hey wena Siyoni mfundhisi tana la. Musi mufunzi a tshi khou funza nṋe ndo fara bethe ndi khou isa nṱha ndi khou irali ndi ri ṱhamusi u ḓo vhuya ntsha ipfi a ri mufunzi khou ḽa Siyoni ḓangela. Bjale ke kwele ba bolela moruti o mongwe ba re ola ke moruti Tsholo. Ni twa va vulavula mfundhisi un'wana va ku mfundhisi Tshulu. Ndi pfa vha tshi khou amba vhaṅwe vhafunzi vha ri havhalani vhafunzi vho Tshulu. Bjale ke tshwere petšhe ke lebantšhitše le yena e ntše ba re lebitso la Modimo wa leboko nna kere. Mina ni khome beje ni qondhanisa na yena loko va ku vito ra Xikwembu a ri khensiwi ni teka beje liya ni ku. Zwino ndo fara bethe ndo i livhanya naye musi vha tshi dzula ḽa Mudzimu a ḽi vhendiwe nṋe ndi isa betsho nṱha. Bana ba ntate ge ke tloga moo ke ke kwešišitše gore ke nnete go thoma ka yeno ke fodile. Vana va tatana ni vhe ni tshama tani mara ni tele ku ni suka kwalani ni twisisa leswaku ni horile. Vana va khotsi ndo dzula ngo ralo mara ndo ndi tshi bva hafho nda vha ndo pfesesa uri namusi na ngoho ndo fhola. Ka e thoma le bona go fitlha bošego ba Sabatha botlosa e le Sunday. E re tsena gae ka Sontaga ke ke tšea mosadi ya ka ke mmea montle ke re mogatšaka ke kwele. Ni sungula tani ni kereka na vona na Sabatha na madyambu ku fika hi Sonto. Hi ta loko hi famba hi ya fika kaya ni n'wi teka nsati wa mina ni n'wi veka la ni ku manana ni twile. Ndo kereka navho Sabatha yoṱhe u swika ḽi tshi tsha nga Sonda ri swika hayani nda vha vhea nnḓa muṱani nda ri mufumakadzi wanga ndo pfa. Re utlwa le bana ba ntate nako e tsamaile mo ke dulang gona ke dula kgauswi le tsela ya ka Moria. Hi twanana vana va tatana nkama wu hisini laha ni tshama kona ni tshama kusuhi na ndlela yo ya Moria. Vana va khotsi tshifhinga tsho ṱuwa hune nda dzula hone ndi tsini na nḓila ya u ya Moria. Ka re wena ka re moatjaka he re ka no bona mosione a re tabo o mpontšhe gore šune. Ni ku wena ka lowa wa nsati wa mina loko ho vona musiona hi ndla lawa i ni kombeta yena ebilweni. Nda ri kha mufumakadzi wanga nda ri wa vhona musioni a tshi fhira afha u mu sumbedze uri khulu. A se re tše sebaka ke ka re papa šidile le a feta lesiong. A hi zangi keta nkamba ivi hi vona un'wana ka ra hindza ni twa ku papa hi luya musioni wa hina. A ro ngo dzhia tshifhinga ndo pfa tshi ri papa kheḽiḽa lisioni ḽi khou fhira. A be ke re Sion, Sion, a ema re ka re e tla ke Sion a mme. Ivi ni he Sion hi karhi ni vona ku tala lako he Sion ni ta. A songo dzhia tshifhinga nda vha ni khou mu vhidzelela Sion ḓa ngeno a songo dzhia tshifhinga a mbo ḓi ḓa. Ka rwala dilo tšela tša Sion ka moka dikhaki manyanya thametamo dikepisi dithoka dibepi tša go koa maadima ka di rwala ka di bea mo ka tšea saka ya bopi ya empty ka mmea tšona mo ka tšea dilo tšela kaofela ka di katela ka mogare ka re go thoma ka yeno dilo tše ke ya go fa ke lehumo la gago. A ni zangi ni heta nkama ivi ni teka tikepisi tikhaki manyanyata hinkwako na ximoko lexiya xo hangalata ndati ni xi veka ni teka na motho. Motho. Amogetse rona le rona re amogetse yona. Yona yi amukele hina na hina hi. Lebitso la Modimo le bokwe. Lebitso la Modimo le bokwe. A le roriswe lebitso lena. Ka le rendiwe letsina. Ke ema ka boikokobetso bana ba ntate. Ni ima ka tokofatsa bana ba khotse. Ke ema ke leboga Modimo ka Jesu, Jesu ke mo leboge ka ntate. Moemedi wa rona. Ime tshiliwa Mudzimu nga Yesu, Yesu ndi tshimuliwa nga khotsi muimeli washu. E re khotso e be le lona, lona botlhe ba direng tempeleng. Ri mulalo vhe na ini noṱhe no dzhenaho tempeleni. E seng tempele e ntsweng ka matsogo, e leng tempele e leng mebele ena ya rona. Hu si tempele e itiwaho nga zwanḓa, hune ha vha tempele ya mivhili yashu. Ke lebogela kamogelo bana ba ntate. Ke lemogela kamogelo ya lona bana ba ntate ba Nkwanko wa Tzaneen. Ndi livhutshela u ṱanganedziwa kha vheni vhana vha Mudzimu wa Nkwanko wa Tzaneen. Ke leboga kamogelo e kalo e re nang le premier ya rona Ntate Moloto. Amukeriwa hi ndlela leyi hi nga na premier ya hina Tatani Moloto. Ndi livhuwa u ṱanganedziwa hune ra ṱanganedzwa nga urali hune ra vha na vhupremier vho Moloto ga mmogo le ba ba tsamayang le ene. Swin'we na lava fambafambaka khathihi na vhane vha tshimbila naye. Ke leboga le magosi. Magosi ya rona, rona Modimo ona re rutile gore bona re tlhomphe one magosi ana ka re ke nna Modimo ke a beile morena bo. Botlhe ba finyeletseng go tla mona. Hinkwavo lava. Va kota ku humelela ku ta fika Ri tshi livhuwa na vhafunzi vhoṱhe vha IPHC vhe vha kona u ḓo swika kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ke leboga kamogelo e kalo. Re tle ka fly machine, re fofa moeng. E re ga re fitlha mona mo airport, mo re lebeletseng gore no tshwanetse re kene mo dikoloing, bona go tswe helicopter tse pedi. Ao, tlotlo e ka fatshe. Amukeriwa hi ta hi xihahampfhuka ntsena. Loko hi fika hi chika airport, hi langutele ku ri ya nghena mimovheni, ku ta tihelicopter timbirhi. Awu, ku kurisiwa swonghasi. Nda dovha hafhu nda livhuwa ro ḓa ri tshi fhufha ra swika airport, ri airport ro ḓi lavhelesa uri ri ḓo ḓa nga dzigoloi, ra mbo ḓi bva helicopter mbili ra fhufha ra ḓa fhano. Mashudu mangafho, Mudzimu kha shudufhadze. Di-helicopter tsena di nkgatlhile, wa bona ga ke itse di potologile ga kae mo. Di-helicopter mare tse di-piloto tsena man ba itse ira bontle man. E nngwe ka kry-a e eme fela yaka wa itse go na le tsie e nngwe tsie e kgona gore e be ema fela ema e le se. Fela le phako ya etsa ntho e phako. Vona tihelicopter leti ni tsakise ngopfu, vona ni tivi ti rhendeleke kangani ndhawu leyiwani, la ti nga fika kun'wani ti yima ni ze ni tsundzuka ku njiya, hikuva vona ku na njiya leyi yimaka ntsena mpfhukeni yi tlanga na mpepwa, na yona ya swi kota ku yima tano. Wa vona, ndi livhuwa nga maanḓa dzi helicopter hedzi, na thi ḓivhi uri dzo mona lungana hafhano, dza nkhumbudza iṅwe nzie ine ya ri tshi fhufha na dzone dzi tou ima, dza ima nga u ralo. Lebitso la Modimo le bo. Vito ra Xikwembu a ri khensile. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Wa itse helicopter e ke ntho e ntle. Wa tiva helicopter O itse go e tshamekisa, o kgona e tshamekisa. Gore e fa bontle bo, e fa le seriti se. Loko kota ku tlangisa helicopter wa yi tlangisa, yi nyika ku ri ndzhuti walowo wa ku hlonipheka hi ndlela leyi u endlaka hi yona. Wa vona, helicopter ndi tshiṅwe tshithu tshi takadza nga maanḓa, tshi ita uri hu vhe na u naka, tshi nakise, tsha dovha tsha vhea na tshirunzi. Lebitso la Modimo le bo. Vito ra Xikwembu a ri khensile. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ha e le bopaki bana ba ntate, la itse gore kaofela rona re kene tempeleng, ga go pake batho ba bedi ba bararo fela. O mongwe le o mongwe wa itse gore kereke ena ya IPHC e tlhomile jwang. Le ga a ka tla beke e fetile, o tla ema mona go bolela gore kereke e tlhomile. Loko yi ri vumbhoni ha tiva, a hi mhaka ya ku ri ku vulavuriwa na luya ntsena vumbhoni, vanhu vanharhu hinkwerhu, hambi la nga fika tolo ntsena wa kota ku yima ku byela ku ri kereke leyiwani yi sungule njhani. Arali hone vhuṱanzi ri a ḓivha, muṅwe na muṅwe o ḓaho hafhanoni a nga vha vhudza zwa uri he nḓila yo thoma lini ya IPHC, na musi o ḓa vhege yo fhiraho a ima hafha o ḓo vha vhudza uri O ne a se teng ka 1962 ga kereke ena e thoma, empa ga a fitlha ka ele last month o tla kgona go bolela gore kereke ena e thomile jwang, a bolela kereke ena e le mmele ona wa gagwe. A nga ri kona hi lembe ra 1962 loko kereke leyiwani yi sungula, mara hambi a fike n'hweti leyi nga hela u ta ku byela ku ri vona kereke leyiwani yi sungule njhani, yi nga miri lowu wa yena. Va vona na u ri va siho hoyo muthu, mara a ḓa hafhanoni o ḓa ṅwedzi wo fhiraho u ḓo vhudza uri heyi kereke yo thoma lini ya IPHC, mara a sa ambi kereke a tshi amba muvhili wawe. E le nnete go phethega lengwalo le le reng e tla re gobane go tle moemedi. I ri ntiyiso ku hetiseka tsala leri nge yi ta ku loko tile muyimeli. I ngoho hu ḓo vha khou phethea houḽa luṅwalo lwa ri hu ḓo ri ho ḓa muyimeli. Yo ke tla mo roma go lona ka lebitso la ka, wa bona ga a tle fela ne. Loyi ni nga ta n'wi Ga a tle fela. Loyi ni nga ta n'wi rhumela eka n'wina hi vito ra mina a nga ti ntsena ni. Ane ndi ḓo mu rumela kha vheinwi nga dzina ḽanga fhedzi ha Ke ene ya tla pakantsaka le lona bakgethwa le tla mpaka, gobane le ile la ba le nna e sa le go qaleng. Hi yena la nga ta ni veka vumbhoni, na n'wina va hlawuriwa mi ta veka vumbhoni hi mina, hi ku mi ve na mina kusukela eku sunguleni. Ndi ene a no ḓo fha vhuṱanzi, a no ḓo amba nga nṋe, na vheinwi ni ḓo amba nga nne ngauri no vha ni na nne u rangani. Ditaba ke tse telele bana ba ntate. Timhaka ti lehile vana va tata. Mafhungu ni malapfu vana va kotsi. Nka nne ka re nako ke e khutshwanyane ka re tlile ka di-fly machine di re neetse nako gore re boele morago. Swi ene nga ku nkarhi wu komile hi ku hi te swihahampfhuka swi vekeriwe nkarhi ku ri hi tlhelela ndhawu. Ndi nga ri fhedzi tshifhinga ndi tshipfufhi ngauri ro ḓa nga dzi aeroplane dzo ri vhetshela tshifhinga uri ri humele murahu ngalo. Re leboga botlhe ba finyeletseng go tla kopanong ena bana ba ntate ga mmogo le baeng bana ba Modimo wa rona. Hi khansela hinkwavo lava nga kota ku humelela ku ta ka nhlengeletano leyiwani swin'we na vayeni va hina. Ri livhuwa vhoṱhe vhe vha kona u ḓo swika hafhanoni vhana vha khotsi khathihi na vhaeni vhashu. Lebitso la Modimo le bo. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso leno. A dumisiwe vito leri. Kha ḽi rendiwe iḽi dzina. Re tla bala gare ga lengwalo lena ke Bible. Hi ta hlaya endzeni ka leyiwani i. Ri ḓo vhala vhukati ha bugu heinoni ine ya pfi Bivhili. Wa bona nna ke soka kereke Bible. Mina ni si tshaba Bible. Ba bona arali nṋe a tha thu renga Bivhili. Gape ne ke sa tsebe gore tla re ka tsatsi le lengwe ke be ke eme pele a phuthego e kana ke re lebitso la Modimo le boka. Nakona ni nga swi tivi ku ri siku rin'wana ni ta va ni yime mahlweni ka nhlengeletano yo tano ni kha ni ku vito ra Xikwembu a ri Nahone nda ndi sa ḓivhi uri ḽiṅwe ḽa maḓuvha ndi ḓo ima vhukati ha gogo ḽo raliho nda ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Empa Modimo ya ntse legodimo le lefatshe le ntho tsotlhe tse go lone o tsebile gore tla re ka tsatsi le lengwe kapo ka jeno ke tlebe ke eme gare ga bona setšhaba se se kana. Kambe Xikwembu lexi nga endla tilo na misava xi swi tivile ku ri hi siku rin'wana siku ro fana na leriwani ni ta va ni yimela mahlweni ka nhlengeletano yo tano. Fhedzi Mudzimu wa ita ṱaḓulu na shango o vha tshi zwi ḓivha uri ṋamusi nga maanḓa kha ḓuvha ḽa ṋamusi ḓo vha ndo ima vhukati ha vhathu. Gona nna ka tlhaloganyo ya me ka go utlwisisa ke lemoga o ka re buka ena ke service book ya mmele wa motho mang le mang. N'wana mina hi ndondo ya mina ni ri swi endla ku ri buku leyiwani yi tanihi service book ya miri wa munhu. Vha vha nṋe nga ṱhalukanyo yanga ine na ḓuvha ndi dzhia uri heyi bugu ndi service book ya vhutshilo ha muthu. Baetsi ba Mercedes Benz kapo BMW kapo Nissan kapo Toyota kapo mofuta ofe wa koloi ga ba fetsa ba etsa buka ba fa monga koloi ena gore monga koloi ena ba le buka ena sentle gore koloi ena e tle e kgone e le bophelo bo botelele. Se vaendli va timovha to hambanahambana Mercedes, BMW, Toyota yini vona loko va hete ku vumba movha leyiwani va endla na buku ya service ku ri munhu lowani a xavaka movha yaleyo a hlaya buku leyiwani a twisisa movha leyiwani kahle. Vaiti va dzigoloi va vona nga u fhambana nadzo nga va BMW, Mercedes Benz, Toyota, Nissan hezwi vho fhedza u ita va ita na buku ine muṋe wayo a tshi i renga a i vhale zwavhuḓi uri heiḽani o no i pfesesa goloi yawe i vhe na vhulapfu na vhutshilo vhulapfu. Jwale re bala gara buka ena fela fela ga o utlwa o utlwisisa o fola o ntse o ntse gona. Se hi hlaya endzeni ka buku leyiwani ntsena loko u twa u twisisa u hola u titshamele kwalaho nga kona. Zwino ri vhala fhedzi vhukati ha bugu heinoni arali vhone vha tshi pfa vha pfesesa vha fhola vho dzula henefho. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi A ke rendiwe. le tlhalosetse gore no nna ke mang. A ke ni mi hlamusela ku ri mina ni mang. A vha ri ndi vha ṱalutshedze uri nṋe ndi nnyi. Nna ke mora wa the founder ya setšhaba se. Mina ni n'wana wa musunguri wa ndlela leyiwani nhlengeletano leyiwani. Nṋe ndi ṅwana wa mutumbuli wa nḓila heinoni. Nna ke mora wa the founder ya IPHC. Mina ni n'wana wa musunguri wa IPHC. Nṋe ndi ṅwana wa mutumbuli wa IPHC. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dumisiwe vito leri. Kha ḽi rendiwe iḽi dzina. Ditaba ke tse telele wa itse gore ke motho e reng ge ke bolela ga nke ke batla ke re ke kgaola ditaba ke re nako ile ga ke rate ntho ya gore nako ile. Bona timhaka Ke batla ke bolele bona to my satisfaction. Timhaka ti tele ngopfu ni munhu loyi ni nga rhandzeki ku vulavula ni tsematsema timhaka ni na ku vulavula hinkwaswo. Sweswo ku ri ni twa ni hetisekile ni helerile. Lebitso la Modimo le bokwe. Vito ra Xikwembu a ri Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ke nna paki. Hi mina mbhoni. Ndi nṋe vhuṱanzi. Ke nna paki e kgolo. Hi mina mbhoni leyikulukumba. Ndi nṋe vhuṱanzi vhuhulwane. Ntate ga se o ka re o batla go bula kereke ya ka batho ba tlo ipulela dikereke. Tatana va zangi va kwala ku pfula kereke tanihi van'wani va nge va lava ku sungula tikereke. Khotsi yanga vho ngori vha nyaka u vula kereke u fana na vhathu vha no ḓivulela kereke. Hei, taba ke tse teng. Timhaka ti lehile. Mafhungo ndi malapfu aya. Lebitso la Modimo le bokwe. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi Ge ke rendiwe. tlhalefa ke le mošimanyana mo toropong ya Johannesburg gone mo Braamfontein, o ne a na le factory ya carpentry a betla. Ka nako eo ke ge e sentse e le member ya ka le nna le di-member tsa IPHC, e ne le member ya ZCC. Loko ni kona na ha ri xipayetsani ni tlhariha, a ri munhu la a vatla a ri na vhengele le Braamfontein le a vatla swilo, mara yi ri membara ya ZCC. Vha vhona ndi tshi hula ndi kha ḓivha muṱhannga ndi muṱuku hangei Braamfontein, khotsi anga vho vha tshi vhaḓa vhunga ni tshi ḓivha zwa uri na vhenwi ni dzimembara dza IPH. O ne a ka se a tsamaya bona a sa kenya betšhe ena, ga e lebetse na boa a tlwaetse bona o ne a apara smart, a apara smart, a apara smart, a kenya betšhe. Ha a fitlha mosebetsing mo le mo factory mo le ne wa apola, o kenya carpenter overall, la e tsebe ne ya dikuspa, e na le pocket-nyana, wa theogela. Bona! Mosebetsing mo o na se company, e ne e le mosebetsi wa gagwe wa o iketseditseng ene ka botlhale bo Modimo a mo fileng bona. Nakong tse thata tsa apartheid, lebitso la Modimo le bona. A bambala betšhe ya yena loko a e ribela. Gore ke simolola ditaba ko morago gore wa bona batho ga ba itse. Wa bona fela ba re no go ntse go ntse. Ni sungula timhaka endzhaku. Athe kereke ena e thomile ka motho e one. Kereke leyiwani yi sungula hi munhu wun'we. Ndi thoma mafhungo murahu uri ni ḓivhe ngauri hei kereke yo thoma nga muthu muthihi. E le ntate o ke buang ka ene. Ge ke rialo ke a o timelela jaanong. Yi nga tatana lo ni vulavulaka hi yena, loko ni ku tano na ku lahlekela. Ane a vha khotsi ane nda amba ngae ndi tshi amba ngauri ndi khou ni xedza. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. Khensiwe vito Kha ḽi leri. rendiwe heḽi dzina. Wa bona bophelo ke bophelo. Wa bona vutomi Bo hi go ntsha vutomi. fa, bo go isa mole, bo go ntshe mole, bo go ise kwa. Byi ku yisa le, byi ku humesa, byi ku yisa le. Vha vhona vhutshilo ndi vhutshilo, vhu bvisa hafha, a u isa hangei, a u bvisa hangei, a u isa hangei. O ile gwa kena mathata bana ba ntate, gwa simolola bolwetse. Ku nghena maxangu vana va tatana ku sungula vuvabyi. A ḓa thaidzo vhana vha khotsi a thoma vhulwadze. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito leri. Kha ḽi rendiwe heḽi dzina. Bana ba simolola ba tlhokofala e leng bonnake, nna ke first born. Vana va sungula ku lova ntsena kasi mina ni wo rhanga ni Vana va thoma u lova. Gore ke fa foundation fela. Le tle le tsebe gore kereke ena e tswa ko kae, e seng kereke meago le setšhaba sena se tla ka tsela mang. Hi loko no nyika ntsena foundation masungulelo ya ndlela leyiwani ku ri yi huma kwihi, hayi miako leyiwani. Ndi kota va va fhedzi foundation uri va pfesese uri heyi kereke i bva kae, hu si tshifhaṱo ni. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito Kha ḽi rendiwe heḽi dzina. Gwa simolola bona business le yone ya wa. Swi sungula na mabindzu ya wa. A thoma he na mabindu a mbo ḓiwa. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito Kha ḽi lena. rendiwe heḽi dzina. Soweto ke ge e so nne teng, e sentse le bo White City fela, bo White City, Piville, mo tlase mo le bo Orlando. Soweto Tse di se teng. Soweto e nga ri kona yo Ka nako eo batho ba bantsho ba ne ba nna Sofa Town, ba bangwe ba nna Feeders, lona ba letse ba. Hi nkarhi wolowo, hi nkarhi wolowo vanhu a va ha tshama a Feeders, van'wani kwaleyo lava va yi tivaka. Soweto e vha sa thu vha hone, vhathu vha tshi dzula bulege dzo fhambananaho, mara hu ri vhunzhi ha hone vha tshi dzula ngei Feeders, arali ni tshi u ḓivha. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe Kha ḽi vito rendiwe leri. heḽi dzina. Lona ba le tsebang zone 1, la bona zone 1 ele ne e se teng, zone 1 Meadowlands ne e se teng. N'wina lava vitiwaka Zone 1 a yi nga Number ri 1 kona. Vincent Road, Zone 3 Meadowlands, ke ko gae kwa ntate. Ntlo eo e ne e le ntlo e ne e amogela baeng. Thoto ga ba fuduga from Sofa Town, ba bangwe ba tswa go Feeders. Ba ne ba amogelelwa gone mo ntlong ena, number 1 Vincent Road. Se number 1 Vincent Road a yi leyi amukelaka vanhu lava rhurhaka va ta lawana ku ri vona loko va huma a Sofia Town na Feeders a va fikela Wa bona taba ena ke e beya fela gore ke beye batho mo leseding gore ba tsebe gore kereke ena e thomile kae. Mhaka leyi ni yi veka rivaleni ku ri vanhu va tiva ku ri kereke leyiwani yi sungule. Aya mafhungo ndi a vhea khagala uri vhathu ni ḓivhe uri heyi kereke yo thoma hani. Lebitso la Modimo le bongwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A le dumisiwe bitso. Ka le gae e ne e le seterata sa boraro, e ne number 58 B Lerotho, ntate Ratala wa go itse. A kaya ri seterata xa vunharhu lama Bill Ruto. Hayani ho vha ya seterata xa vhuraru, ho ya vha i number 54 Bill Ruto, he vhukhotsi vho Ratala vha u ḓivha. Number 58 B Lerotho Street. 58 B Lerotho. Ndi number 58 B Lerotho Street. Lona ba le tswang Meadowlands la itse re bua mo kae. E le hore mo kgoneng mo e ne e le ntlo. Number 1 Vincent Road e ne e le mo go amogelwang baeng ba khuduga from Sofa Town and Feeders. Se ka se laya a number 1 a yo va yindlu ntsena leyi amukelaka vanhu lava vuyaka Sofia Town na Feeders ntsena. Hafhaḽa number 1 Vincent Road ho vha i nnḓu fhedzi ine ha ṱanganedziwa vhathu vha i- Lebitso la Modimo le bongwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Itse ga go agiwa office ya Zone 3 e ne e tshwereng ntate Mojapele. Yini loko ku wa office ya le Zone 3 leyi khome tatana Mojapele. Ho ri tshi fhaṱiwa office ya ngei Zone 3 ya farwa nga vhukhotsi vhu Mojapele. Ntate a va kopa yone number 1 Vincent Road. Tatana va kombela yindlu liya ya number 1 Vincent Road. Khotsi yanga vha mbo ḓi humbela number 1 Vincent Road. Lebitso la Modimo le bongwe. Bitso la Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi Ke rendiwe. moo he go ile wa kena bone bolwetse boo. Bolwetse bona ke bone bo entseng gore re kopane. Ngena kona bovabyi Ka tlogela ZCC, ba simolola dingaka. Ba tla dingaka. Tsoga wena mme. Tsoga. A tshika ZCC ku nghena tin'anga. Ndi he vhulwadze ha thoma. Wena ga o tsielehile, o batla tafa, o batla thuso ka mo, o batla thuso ka mona. Ba tsena dingaka, ba tsena baprofeti, ba tsena disango. Amen. Se loko ri na xangwene, u lava ku pfuniwa hala na hala. Hi leswi ku nghena tin'anga, ku nghena tingoma, tandza ku nghena tisangoma. Vha vhona vhona vha kha thaidzo vha dzhena hafha na hafha dzin'anga, dzisangoma, vhaporofita. Lebitso la Modimo le bongwe. Bitso la Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ga ba thusa sepe. A va zangi va pfuna A vho ngo thusa tshithu. Lebitso la Modimo le bongwe. Bitso la Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri khensiwe bitso. Kha ḽi rendiwe iḽi dzina. Factory le yone ya be ya fuduga from Braamfontein ya tla mo Meadowlands. Factory na yona yi suka le Braamfontein yi ta a Meadowlands. Ha swika ye factory ya pfulwa bva Braamfontein ya ḓa Meadowlands. A le roriswe lebitso. A ri khensiwe Kha ḽi rendiwe iḽi dzina. Wa bona basebetsi ba batla tjhelete. Ha o sa ba patele ba itsamaela. Wa bona ba Ba ile ba tsamaya kaofela, ka ba ka selekisetse ke le 111, ke le moshimanyana. Ntse ke le mofananyana o monyane wa bo 17, 18 years. Hallelujah. Vatirhi va lava mali, loko ku nga ri na mali a va tirhi. Ni sala ni ri wexe ntsena mfana wa malembe ya 17. Va vona arali vhashumi vha sa vha fha tshelede vha ṱuwa, vho ṱuwa vhoṱhe nda sala 1. Ndi ṅwana muṱuku wa 17 years. Lebitso la Modimo le bongwe. Bitso la Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi Wa be rendiwe. wa fitlha gore bona ntate tshwanetse re mo tseye re mo ise Coronation Hospital la Easy mo Nuclear mo. U fika nkarhi ku ri tatana Mo dingaka di kileng di a bona gore mare o bolawa ke eng. Amen. A fodiswa ke lentswe. Amen. E le ka di 14 September 1998. Lentswe le reng e tla re ka di 3 o tla bo le ko motseng wa gago. Ga o fitlha moo o rutle molla medimo e otlhe ya disele. O tshepe nna Jehova Modimo wa gago. Wa go discharge from this hospital. O seke wa re o tla ja eng kapa o tla nwa eng. O tlogele mosebetsi ona wa go betla. Ene botlhe ba tla o sala morago. O tla ba bitsa International Pentecost Holiness Church. E leng lona. E seng kereke e entsweng ka matsogo. Amen. Ke ka moo e thomileng ka teng. IPAC. Hinkwavo lava nga ta ku landzela u ta va vitana ma-International Pentecostal Church yi nga n'wina hi ndlela leyi kereke leyi nga sungula hi yona. Vito la Modimo le bongwe. Vito ra Xikwembu ri Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ya be le ga e thomile International Pentecost Holiness Church. Yi va kona yi sungurile International Pentecost Holiness. Ha vha u thoma ha International Pentecost Holiness Church. Ka la taba ke tse ngata. Timhaka ti tele. Mafhungo ndi manzhi. Kereke ena e thomile ka mo ntlong fela, ka mo ntlong, ka mo dining room ya ntlo ya 5 room. Kereke leyi sungula dining room ya yindlu ya 5 room. Hei kereke yo thoma dining room nḓuni fhedzi ya 5 room. Lebitso la Modimo le bongwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ka tsatsi le leng ha ke kena, ke kry-a go na le mme o mongwe ka mo tlase tafole ya kitchen a itshenyeditse ka moo. Wa bona ge sentse ke le moshimanyana, gone jaanong ke godile, ke grootman. Nna ke motho o mongwe, ke kgona go ipona, ke kgona gore o kare ke tswa mo nna ke ipone ke. Ni kuma un'wana wa xisati a tionherile hansi ka tafula na ha ri mfana, hi ku kambe sweswiwani ni kurile, vona ni munhu lonkulukumba, ni kota ku ti vona ni yima laha ni langutisa ni vona ku ri ni njhani. Ndi humbula ḽiṅwe ḓuvha ndi tshi dzhena nda wana muṅwe o ḓi tshinyela nga fhasi ha tafula khishini hangei. Zwino ndo no hula habe nda ndi tshe muṱuku, ndi a kona u ḓi vhona, ndi a ḓi bvisa afha nda ḓi vhea hafhaḽa nda ḓi lavhelela. Wa bona ga mo senyetsa nako ne. Bona ke mo gogile ka leoto mme o. A ka se a tla mo matlong ka kela. Baba ndo mu kokodza nga mulenzhe ndi sina ndavha uri mara a nga si bve muḓini wawe a ḓa a bvela hafha muḓini hashu ndi tshi kha ḓivha muṱuku. Alright, wena o ka etsa phele. Ka tlo kakela ngwana mo. Wena ndi u nga endla yini munhu a ta ta bubela ka n'wina? U nga ita mini muthu a ṱoḓa ḓa a bvela ha haṋu? Ke mathomo a IPAC. Masungulo ya IPAC. Ndi u thoma ha IPAC. Ya be le hona ha e thomile. Yi va kona yi sungurile. Ya va uri yo thoma. Lebitso la Modimo le bongwe. Dzina la Mudzimu kha ḽi rendiwe. O mongwe a eme mo pele ga ntate mo pele monana a re ntate ke rona ba ne re go loya, re ne re le 8, re na le ngaka ya re le 9 ka ngaka, empa ga o sena go tswa sepetlele fela re fedile. Gore ke bolela fa mathomo a kereke ena gore e thomile jwang. A kwa hi ri 89 hi n'anga yin'wana a hi ku loya kusukela u huma xibedhlele hi herile. A ri ne ro va ri 8 9 nga n'anga ndi rine ra ri khou lowa, mara u ri u bva tshibadela ro fhela. Ntate a mmotsa gore ne le ntwa ya bjang? Ka nako eno go sena batho ba bantsi, ne le bathonyana few. Ke bua mo pela. Yeah. Ko seka bona go bina barwetsana ba ba bona le motho o mogolo, ga gona motho o mogolo mongwe. Re itšheisa ka botse, re bina ka botse. U nga koni ku cina ntsena vanhwana vafana ku hi cina hinkwenu. Ere ga ba sa nkuja. Amen. Kambe va ha ri ratile bana ba ntate. Xikwembu xi hi rhandzile vana va tatana. Ba bona gore setšhaba se nne se kana le bana ba seke ba tsuba, a ke re go tsuba fela ke go bontsha gore Modimo re ratile. Fela ya go sa tsubi fela bona ke kroni ma. Tsotlhe re tsuba, re nwa, re etsa ntho e re ratang. Modimo ona wa re fodisa, wa re gaugela. Ku nga dzahi ntsena kumbe ku nwa i kroni wala Xikwembu xi hi rhandzile. U tsanwa nkarhi wa hi siya. Lebitso la Modimo le bokwe. Vito ra Xikwembu ri khensiwe. Dzina la Mudzimu ka le rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito leri. Ka le rendiwe ledzina. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito leri. Ka le rendiwe ledzina. Filipi a re go yene, Morena re bontshe ntate. Filipi a ku ka yena, tatana hi kombi tatana. Filipi a re khaye, Morena re sumbedze khotsi. Mme e tla ba gore, mme e tla ba gore le gane. Swi ta va ku ri swi hi ringanile. Zwena zwi ḓo vha zwo eḓana. Jesu a re go yene, ke bitse le lona nako e kalo, mme ga ba ke ba ntse ba Filipi na. Ni tshame ka Jesu a ku ni tshame na wena nkarhi wo leha, a wu zanga u ni tiva xana? Re utlwe pele, re bolela ke mantswe a Jesu Kreste mora Modimo. Mi twa kahle i marito ya Jesu n'wana wa Xikwembu. Va thetsheleseni maipfi a Jesu murwa wa Mudzimu. Ya mponang o bone ntate. La ni vonaka u vone tata. A no mbona zwino u vona khotsi. O ka rialo jwang ha o re re bontshe ntate? Na ha o dumele hobane ke ho ntate le hobane ntate o ho nna? U nga vulavurisa ku yini u ku hi kombi tatana? A wu pfumeli ku ri le ka tatana na tatana u le ka mina. U nga va hani zwa uri ri u sumbedze khotsi, ngauri a u ḓivhi uri ndi kha khotsi na khotsi u ka nṋe. Mantswe ao ke a bolelang, ke le bolelang ona, ga ke a bolele ke nnosi, mme ntate ya bitseng go nna ke ene ya etsang mesebetsi e ke e etsang. Marito lawa ni ya vulavulaka a ni ya vulavuli ni ri nexe, ni mintirho leyi ni yi endlaka ni yi endla na tatana. Maipfi ane nda amba a thi ambi ndi ndoṱhe, na mishumo ine nda i shuma a thi shumi ndi ndoṱhe, ndi zwi ita zwoṱhe ndi kha khotsi. Lebitso la Modimo le bokwe. Dzina la Mudzimu kha le rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito Kha le rendiwe ledzina. Ha ke bolele ke nnosi, mme ntate ya bitseng ho nna ke ene ya etsang mesebetsi e ke e etsang. Dumeleng hobane ke ho ntate le hoba ntate o ho nna. Ho se jwalo, ntumeleng ka baka la yona mesebetsi. Ni vulavula ni ri ka tatana na tatana u le ka mina. Loko mi nga pfumeli, pfumelani hi yona mintirho. Ndi amba nga ralo ngauri a thi iti mishumo heyi yoṱhe ndi yoṱhe, ndi ita ndi ka khotsi na ka khotsi a ka nṋe. Arali zwo ngo ralo, ntendeni fhedzi nga mishumo. Lebitso la Modimo le bokwe. Vito ra Xikwembu ri khensiwe. Dzina la Mudzimu kha le rendiwe. Ka nnete nnete ke re go lona, ya dumelang go nna, mesebetsi e ke e etsang o tla e etsa le o tla etsa e fetisang ena. Tiyiso ni ri ka n'wina, la pfumelaka mina, mintirho leyi ni yi endlaka u ta yi endla, nakona u ta endla leyi tlurisaka Wan'wana leyi ya ni endlaka. vhudza ndi ri ane a vha kha nṋe mishumo yoṱhe u ḓo ita. Ka hobane ke ya ho ntate, mme tsohle tse le tla di kopa ka lebitso la ka ke tla di etsa. Hi ku ni ya ka tatana, hinkwaswo leswi mi nga ta swi kombela hi vito ra tata ra mina ni ta swi endla. Hikuva sweswi ngauri zwino ndi khou ya ka khotsi, zwoṱhe zwine na zwi humbela nga dzina ḽa khotsi ndi ḓo zwi ita. Gore ntate a tlotliswe ka mora. Leswo tatana a dzunisiwa hi n'wana. Uri khotsi a rendiwe nga n'wana. Gore ntate a tlotlisiwe ka mora. Wa bona motho o tlang, o tla batla ho itse hore mare kereke ena e thomile. O tla nna, man, founder ya kereke rena ne ke ntate o monyana ne ke wa mmetli ba re ke FS Modise. Tlotlo e bona e etsagala mona go tlotlwa the founder. A le tliswa ka nna. Leswo tatana a dumisiwa hi n'wana ntirho leyi wu endlaka lawani hi leswaku dumisiwa tatana musunguri wa ndlela leyiwani hi n'wana. Vamene zwoṱhe hezwinoni zwa uri u rendiwe heli dzina haila mishumo yoṱhe ine ya khou rendiwa i rendiwa nga nṋe a tshi rendiswa khotsi. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khenseni. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ke bona over 20 years ntate o sekile a tla mo. A tla mo, a etsa tshebeletso monane, a fodisa batho mo. Bonkwankwa. Over 20 years. Ni nga ku endzhaku ka malembe ya 20 tatana a va tile lawani va horisa vanhu lawani va endle tirheli gandzelo kona kwalawani. Vamene kha miṅwaha ya 20 yo fhiraho khotsi o ḓa hafhanoni a ḓa a isa tshebeletso henefha a fholisa vhathu. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khenseni. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. E ka re ha le kopa ntho ka lebitso la ka. Hi nga ku loko mi kombela nchumu hi vito ra mina ni ta yi endla. Vamene arali vha tshi humbela tshithu nga dzina ḽanga ndi ḓo zwi ita. E ka re ha le nthata boloka melao ya ka, mme ke tla rapela ntate, mme o tla le nea moemedi e mong a tle a dule le lona ka ho sa feleng. Hi nga ku loko mi ni rhandza hlayisani milawu ya mina ni ta khongela tatana ku ri a mi rhumela muyimeri wun'wana a ta tshama na n'wina hi laha ku nga heriki. Arali ni tshi mpfuna vhulungani milayo yanga ndi ḓo humela kha muimeli a nḓisela muimeli muṅwe a no ḓo dzula na vhene vhutshilo haṋu vhu sa fheli. Ke gore moya wa nnete o lefatshe le sa tlo ka le o amogela ka hobane ha le o tsebe, ha le o bone. Hi leswo moya wa ntiyiso, hi leswo moya walowo misava wu nga ta ka wu nga wu tivi hi ku a wu voni, a wu tivi. Ndi uri muya wa ngoho une shango ḽi nga si ḓo ṱanganedza ngauri a ḽi u vhoni, a ḽi u ḓivhi. Empa lona le a o tseba. Kambe n'wina ma wu tiva. Arali vheni hone ni a u ḓivha. Empa lona le a o tseba. Kambe n'wina ma wu tiva. Fhedzi vheni ni a u ḓivha. Hobane o dula le lona. Hi ku u tshama na n'wina. Ngauri u dzula na vheni. Mme o tla ba ka ho lona. Se o tla ba ka n'wina. Hone o ḓo vha kha vheni. Ha nka ke ka le tlogela le dikhutsana. Ni nge mi siyi mi ri swisiwana. Ni nga si ni litsheni siyeni swisiwana. Ke sa tla boela ho lona. Na ha ta tlhelela eka n'wina. Ndi kha ḓi ḓo vhuyela kha vheni. Ho se hokae. Ku nga ri kungani. Hu si kale. Lebitso la Modimo le bona. Amen. Vito ra Xikwembu a ri khenseni. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi Ho se hokae lefatshe ha le sa tla mpona. Ku nga ri kale misava yi nge he ni voni. Hu si kale shango a ḽi tsha ḓo mbona. Batho ba ke ke ba mpona. Vanhu va nge ni voni. Vhathu vha nga si mbone. Empa lona le tla mpona. Kambe n'wina mi ta ni vona. Fhedzi arali vhenu ni ḓo mbona. Ke Modimo o timeletsang. I Xikwembu lexi lahlekisaka. Ndi Mudzimu wa xedzaxedzaho. Lefatshe le ke ke la mpona, empa lona le tla mpona. Misava yi nge ni voni, kambe n'wina mi ta ni vona. Shango a ḽi nga mboni, fhedzi vhenu ni ḓo mbona. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu a ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dzunisiwe vito Kha ḽi leri. rendiwe heḽi dzina. E ka re ha nna ke phela, le lona le tla phela. Yi nga ku loko mina ni hanya na n'wina mi ta hanya. Hu ḓo ri nṋe ndi tshi tshila na vhenu na tshila. Ka tsatsi leo le tla tseba hobane nna ke ho ntate. Hi siku rero mi ta tiva ku ri mina ni le ka tata. Nga ḓuvha heḽo ni ḓo ḓivha zwa uri nṋe ndi ya khotsi. Le lona le ho nna. Na n'wina mi le ka mina. Na vheinwi ni kha nṋe. Le nna ke ho lona. Na mina ni le ka n'wina. Na nṋe ndi kha vheinwi. Ya nang le melao ya ka, mme a e boloka, ke ene ya nthatang. La nga na melao ya mina a yi hlayisa, hi yena la ni rhandza. A re na milayo yanga a yi vhulunga, ndi ene a no mpfuna. Mme ya nthatang O tla ratwa ke ntate. Se a ni rhandzaka u ta rhandziwa hi tatana. One ane a mpfuna u ḓo pfunwa nga khotsi. Le nna ke tla mo rata mme ke tla ipontsha ena. Na mina ni ta n'wi rhandza ni ta tikomba yena. Na nṋe ndi ḓo mu funa nda ḓisumbedza ene. Wa bona metlholo ya kereke e ya makasa. Wa vona mihlolo ya kereke leyi ya hlamarisa. Va vona madembe a ye kereke ya mangasa. Ke modimo o kgonang go ikarola dikarolo di sena palo. Ga a tshwele gore le bantsi yana. Ge le mametse le dumela, o mong le o mong bona ne o tsamaya le modimo. Ga gona gore le bantsi. I xikwembu lexi kotaka ku ti avanyisa swiphemu leswi nga ri ku na nhlayo hambi mi yi tele hi ndlela yo karhi. Vona xikwembu lexi a xi tsandzeki ku ri un'wana na un'wana loko yi yingiserile a amukela a famba na xikwembu. Va vona ni mudzimu ane a ti khawuwa swiphindaphinda a wu na ndava uri no dala hani. Judas Iskarota a re morena ke kang ga o tla ipontsha rona o tla ipontsha lefatshe. Judas Iskarota a ku hikokwalaho ka yini u ku ta tikomba hina ntsena. Judas Iskarota a ri morena ndi ngani tshi ri u ḓo ḓisumba riṋe u sa ḓisumbi shango. Jesu a araba a re ho yena e tla re ha motho a nthata o vhulunga ipfi langa. Ntate o tla mo rata. Tatana o tla mo rata. Khotsi u ḓo mu funa. Mme re tla tla re tla tla ho yena re age ho ena. Hi tata eka yena hi aka eka yena. Ri ḓo ya khaye ra fhaṱa khaye. Ya sa nthateng ha boloke mantswe a ka. La nga ni rhandziki a nga hlayisi marito ya mina. A sa mpfuni ha vulungi maipfi yanga. Mme lentswe leo le le utlwang ha se la ka. Empa ke la ntate ya nthomileng. Se rito leri mi ri twaka a yi ra mina kambe i ra tatana la nga ni rhuma. Ipfi line la li pfa a si langa ndi la khotsi o nthumaho. Bohle re kopane ka lentswe ra fola ka lentswe. Hinkwero hi hlangane hi rito hi hola hi rito. Roṱhe ro ṱangana nga ipfi ra fola nga ipfi. Le go fihla jwale re santse re kopane ka lentswe re fola ka lentswe dipelo tsa lona di sa di a ferekana. Na ku fika sweswi ha hola hi rito hi sirheleriwa hi rito timbilu ta n'wina ti nga hlangahlangani. Mna u swika zwino ri kha ḓi fola nga ipfi ra tenda kha ipfi fhedzi mbilu dza vhe ni songo ṱanganana. Lefatshe le ke ke la mpona empa lona le tla mpona. Misava yi nge ni voni kambe n'wina mi ta ni vona. Shango a li nga mboni fhedzi inwi ni ḓo mbona. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso lena. A ri dumisiwe vito Kha ḽi rendiwe ḽi dzina. Ya sa nthateng ha boloke mantswe a ka mme lentswe le le utlwang ha se la ka empa le la ntate ya nthomileng. Ke le boleletse lebitso la Modimo le bona. La nga ni rhandziki a nga hlayisi marito ya mina se ni mi byerile. A sa mpfuni a nga si vhulunge milayo yanga zwino ndo ni vhudza. Ke le boleletse taba tse ke sa di tsebe lona empa moemedi e leng moya o halalelang. Ni mi byele timhaka teto na ha tshame na n'wina kambe muyimeri yi nga moya lowo kwetsima. Ndo ni vhudza ya mafhungo ndi kha ḓi dzula na vheni fhedzi muimeli ane a vha muya mukhethwa. Yo ntate a tla mo roma ka lebitso la ka. Leyi tatana a nga ta n'wi rhuma hi vito ra mina. Ane khotsi a ḓo mu ruma nga dzina langa. Wa bona a o bule kereke ena ka bakeng la gore no o le gore no o modise. Wa bona ga go bereke modise. Ga go bereke lebitso la modise. A o pfule kereke O sebetsa modise la Modimo le bona. A wu pfuli kereke leyiwani hi ku wena u wa xivongo xa ka modise e-e ku tirha Xikwembu. Va vona a wu pfuli kereke ngauri u mulise ni hafhanoni u shuma dzina ḽa Mudzimu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Amen. Ho sebetsa lebitso la Modimo re kopaneng ka ena. Ya ena wa kganya ya bo sa feleng. Ku tirha vito ra Xikwembu lexi hi nga hlengeletana hi xona hi yona Yena moetapele wa IPHC. Hi yena murhangeri wa IPHC. Ndi ene murangaphanḓa wa IPHC. Lebitso la Modimo le bona. Vito ra Xikwembu ri khensiwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi A le rendiwe. roriswe lebitso lena. A ri dumisiwe vito Kha ḽi leri. rendiwe ḽi dzina. Wa bona motlhami kapa o kereke ena e thomileng ka ene ga so ka re ene ke moemedi. Wa vona musunguri a nga zanga a ku yena i muyimeri. Va va na muthomi wa endila a wu nga ve a diamba a ri ne ndi muyimeli. Empa mesebetsi ya gae kambe mintirho ya yena fhedzi mishumo yawe ga ntse a bala garangolo le le galalelang loko a kha a hlaya ndzeni ka tsala lero kwetsima a tshi vhala kha hoyo maṅwalo a penya go tlhagelela lebitso la moemedi Jesu Kriste a re ka see moemedi a ke ka tla go lona. Ku humelela vito ra muyimeri Jesu Kriste a ku loko ni nga fambi muyimeri a nge tika u bvelela ipfi ḽa muimeli Jesu Kriste a tshi ri na sa ṱuwa muimeli a nga si ḓe kha vheiwe. Phuthego ena ya lemoga gore no ke ene moemedi ntate. Nhlengeletano leyiwani yi xiyaxiya ku ri hi yena yi nga muyimeri wa hina. Muṱangano wononi woṱhe wa humbula uri a ndi ene. E le gore pele o ne a bitswa ntate Modise. Kasi ku sungula go ya go ya no ga se tlhompho mas ke la bua leina le la Modise le re ntate fela. Ga ntse go ya gore no se ke la re no ntate Modise a re tlogele no ke moemedi. Ke moemedi ya kgona go ikarola dikarolo di sena palo. Ga tshwere gore le bantsi-ntsi-ntsi fela yana. O mongwe o tsamaya tshwere sa tshwere. Di-helicopter di teng fa. Ti-helicopter ti kona lawa. Ti ta ku ta hi teka. Di tlo re tsa. Ti ta ku ta hi teka. Yena no ra re no. Se a mbalekisa mna le premier ya rona le no ha di tsamaye. Iri a ti fambi na premier hina iri a ti fambi. Wa tseba ke a mo rata ka bakeng la gore wa nthata le. Ke mo rata ka gore wa re last year le teng nna nna le rona. Ke mo tseba le gore amogetse. Ah, ntate. Na mo rata hi wa ni rata. Wena tale na hi ri kona lawa. Ke a mo rata hobane wa nthata. Rata hi ku wa ni rhandza. Ya mo funa ka ri wa mpfuna. Ke na le moemedi. Thank you. Kereke ga e tswe. Kereke ife? Bizo la Modimo le bokwe. A thobele hansi. A re tswele fatshe bana ba kotsi. A le roriswe lebitso lena. A re phomisiwe bitso. Ka le rendiwe letsina. Ke le siela kgotso. Mme me siela bohula. Ndi ni siela mulalo. Ke le fa kgotso ya. Ndi ni fa mulalo wanga. Ha ke le fe ka mo lefatshe le fang ka teng. A ni mi nyiki hi ndlela misava yi nyikaka hi. A thi ni fhi nga nḓila ine shango ḽa fha ngaho. Wa bona motho wa go fa, wa o bona letsogo la gagwe a go fa. Empa Modimo ga go fa, o go fa ntlo o ntse foo. Ke letsogo le le telele le otlologileng. O go fa ntlo o ntse mo. Munhu loyi a ku nyika u vona voko ra yena. Kambe loko Xikwembu xi ku nyika, xi ku nyika u tshame kwalaho, i voko leri nga leha leri nga. Ba vona arali muthu a tshi upha, u upha nga tshanḓa. Fhedzi Mudzimu ene u upha nga tshanḓa tshilapfu. Ke le fa kgotso ya. Ni mi nyika ku hula ka mina. Ni ni fa mulalo wanga. Ke fe ka mokgwa o lefatshe le fang ka teng. A ni mi nyiki hi ndlela misava yi nyikaka hi yona. A thi ni fhi nga nḓila ine shango ḽa fha ngaho. Lebitso la Modimo le bokwe. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. A le roriswe lebitso leo. A le dzunisiwe vito leri. Kha ḽi rendiwe letsina. Wa bona ha e le pholo fela ya dingaka, tshwanetse o fete mona o kry-a injection, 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 one, one. Empa mona ne bona ne, ga ke fe ka mokgwa lefatshe le fang ka teng. Ke le fa kgotso ena ya ka. Loko u ri ku hola ka tin'anga u kuma injection un'wana na un'wana, injection, injection. Kambe vona lawani mi nyikiwa ntsena hi Xikwembu, a ni mi nyiki hi ndlela ya misava. Arali pholo ya dzin'anga va fhiwa injection, injection muṅwe na muṅwe noṱhe afho. Fhedzi nṋe thi ni pfi nga u kuneketshele kwa shango lino. Dipelo tsa lona di se ferekane mme di se tshoge. Timbilu ta n'wina ti nga hlangahlangani, ti nga chuhi. Mbilu tsa benu dzi songo tshenuwa. Le utlwile ha ke itse go lona ke ya, mme ke tla boela go lona.